The meeting is being live streamed. Got it. Au biuta na got it, e? Ia. Au tabaka na got it, e? Ia. Mai. Isa. Ni bula, ni bula. Isa. Isa, ni bula, ni bula. Vinaka na sema mai. Dou bula mai Australia. Dou bula mai Niusiladi. Vinaka, vinaka na sema mai. Dou bula mai Rope. Au kila mai Rope ratou sa qai beka mai na moce, ni bula. Dou bula mai Jamani. Vinaka vakalevu na vakabula tiko mai. E kemudou mai na yasayasa vaka-Ra mai Makoi, tinai Melton, bula nakua. Dou bula mai Visari, tinai Laila, noqu isa. Noqu bula na Takona Lavo. Isa. Vinaka, vinaka. Sa. Isa, rogorogo nakua na sere au sokota cake yani ka ratou lagata na Cripple Serenaders. Kila na sere qo e dau vakavuna na vakanananu vei ira na tu yawa tu mai mai na veiyasai vuravura, vakauasivi vei ira na wekada ena vanua vakaturaga o Namosi. Ni laga na sere qo, e vuqa e tuturu sara ga na wainimata era nodra vakanananu. E ka marautaki ni mai laga na sere qo me mai tekivuna tiko e dua na veitalanoa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Siga Vakarauwai tiko mai Viti ni 9 ni siga ni vula o Okotova. Sa oti tiko qo na, oi, sa veimama na 8 ena bogi ni siga Vakarauwai. Keirau kere veivosoti tiko yani. Na marama veiwekani nikua ni via bera na kena tekivu. Berabera tiko mai vakalailai na basi ni Namosi. Se qai kele sara ga mai qo Bablu. Sa qai rawa ni keirau mai sota na marama veiwekani ena bogi ni siga nikua. Kerea tiko na nomuni veivosoti. Au kila ni so vei kemuni o ni a gunu ti tiko, sa maca tale na memuni bilo ti. Rairai kena gauna me toka tale na kuro ni ti se me vakasinai tale na bilo. Baleta na neirau veitalanoa nikua ena kamikamica toka. Ena vakavuna na vakasama, ena vakavuna e levu na ka meda vulica ena vuku ni vuravura ni bisinisi. Vakauasivi vei keda na iTaukei, e? Ia, na tekitekivu ni vula qo eda gade sara ena Raiyawa, da gole tale ga ina koro Namosi, da gole tale ga ina Sigatoka. Ia, na dua ga na aua se qai oti qo eda tu sara tu mai na baravi o Maua. Eda gade sara tu mai kina. Ia, oti ga mai ya, tou sa vodo basitaka tale me tou gade cake tale ena koro o Waivaka. Ia, na tiki ni gauna oqo meda sa na vakabula sara kina vua na noda marama vulagi dokai, vulagi sureti, mai noda vulagi tiko nikua, na marama ni Waivaka oqo, Asivina Likusenivuga mai Vunidawa. Bula nako karua. Bula naka Karua, bula kece, nu bula naka na Takona Lavo. Vakabibi na sa nona bukebuke, nu vakarogo tiko mai, kemunu na tu cakacaka mai valagi. Vei kemunu na veiyasana na vakarogo tiko mai, noqu itokani vakacakacaka i liu. O ira na kilai au, ira tale ga na wekaqu era vakarogo tiko mai na gauna qo. Nu bula kece, nu bula naka kece. Nu bula naka kece. Dua dina gauna talei vaqo e Karua, e? Ni da donui tu qo na gauna dredre ni COVID-19, e soli tu vei keda na galala meda mai sota. Dina ni da sota tu ena mona livaliva, ia kalougata ni da sota tu ni da bula naka tu, te? Io. Dina taucoko Karua. Da marautaka ni ta sa bau, sa ta sivita mai na COVID, e? Na neitou boi na koro, na tamani veita cake keimami vakacakava. Baleta ni keimami sa vakasota bula tale. Io. Io. Ni ta sota, ta veimarautaki, ta vakanananu tiko vua na Kalou ni sa mata bau sivita mai na COVID qo, na mate qo, na koya sa veivakamatei mai na veiyasai vuravura, e? Io, ta vakanananu tiko vua na Kalou na ka kece ni sa mata mai sota bula tale. Io. Io. Ka dina sara, e dua na, baleta na mate qo da warai tu ni kila na madigi ena donuya eso, e valu era vakaleqai nodra bula, vei keda na bula tiko qo, da kalougata ni da bula tiko, te? Io. Da kalougata ni ta bula, ta bau curuma mai na dredre, na veika kece ta sotava, ta vakananakutaka tiko mai na Kalou na dredre ta sotava na mate qoi, na koya e tareca mai ke, na vuli cava ta vuli mai ke, na cava e soli mai vei keda. Keda na veigauna kece. God speaks to us in so many ways. Ko raica me da dau nanumi tiko. Io. Keda na me ta qai raica na koya na ko cava e tareca mai vua na COVID sa mai oti qoi. Ta qai raica, ta qai cakacakataki keda. Dina sara na, io, dina taucoko. Ta vakanananu tiko. Io. Dina sara. Ia na gauna qoi o sema sara tiko mai vei ke qoi? Na gauna qoi au sa sema tale tiko mai vale, ni vakabukabu vagale ko ni noa keitou bau kaba. Ni ko keitou vakadruti vua na veiyaqona, ni rau veiyaqona vua na farm mai Nayavu. Ra vakatauri e valu na yada na marama mai na koro, era vakacakacaka, keimami druti, keimami bau siga levu oti. Sa mai keirau nanumi tiko mai keirau na veisureti qoi, me keirau bau tale mai, me keirau mai tiko na baleta na veisureti e drau cakava na turaga veiwatini. Baleta na veivakauqeti, e, me ta dau veivakauqeti. Da veisoli vakasama, io. Baleta e levu na ka e rawa ni ta vakawasea, e rawa ni ta vuli, e soli vuli vei keda, veivakauqeti, veivakararamataki. Io, na gaunisala na i koya e bibi ka vei au me keirau tiko mai na yavu nikua, koya kedaru me daru tiko mai vale nikua na 8, se bera na 8, me baleta na veisureti rau cakava na veiwatini. Au vakanakonako vakalevu vei kemudrau na veisureti drau cakava tiko mai na gauna balavu, keimami vuli vakalevu. Ko ra sa ma vosa oti, ko ra sa ma, kemudrau ga na koya ra veiwaseitaka, e, na gaunisala, na dua na gaunisala qo drau cakava na veiwatini, e veivakauqeti vei keimami. Baleta na gaunisala me da vakayagataka e donu na media, na ka qo, na veivosaki vaka qo, me rawa ni ta veivakauqeti, ta veivakavulici, e ta veisamati, ta veisamati tale na ke vakaveiwekani. Sa koya dina sara, koya dina sara karua. Baleta na vula o January, keirau lako wavoki na veiyasana e Viti, o Namosi qo e se ikatini ni yasana. Sa vo ga e va tale na yasana me keirau tara ena veilaquaki e bau tiko qo. Dua na ka na koya mada na i karua na ko na le valu ni na koya keirau vulici. Na veiyasana taucoko, e keitou tekivu ena nona ga na vosa, oti na i keirau sa qai veikau i Ba, oti mai Ba keirau bau sara e Ra, oti mai Ra bau e Naitasiri, sa qai tarava mai o Tailevu, oti na i keirau bau sara e wai e Lomaiviti, keirau suka lesu tale mai Rewa. Oti mai Rewa keitou bau sara e Kadavu, oti mai Kadavu sa qai bau mai Serua. Serua sa qai bau mai qo, e? E dua na ka na kena talei karua na ni da iTaukei, e valu na ka e tu meda, e keda ijivi. Io. Kila? E keda ijivi na noda veisemati, au taleitaka na koya o koya, na meda veiuqeti, meda veisemati. O na koya qo e vakaduatani keda na iTaukei me na dua tale matamata. Io. Keda duidui. Keda duatani, we are unique. Keda na iTaukei ni Viti. Na noda bula, baleta ni taboda na vanua, e dua, vaka na ta susu vata mai e dua na matavuvale, vaka mada na vei kemunu na tu mai valagi, gauna ko vakaraica, vaka na sa tabo vata mai vua na dua na koro, dua na matavuvale, ni sa vasota. Baleta ni na noda isususu mo keda. Na noda tradition, na noda vakarau ni vakabula. Ra sa liu, ra vakabulataka mai na noda qase, me yacova tiko mai nikua. Ni ta sota na vaka qo nikua. Vaka na ta sa masa tu vata mai, baleta ni na noda vakarau ni bula o keda. Keda na iTaukei, e? Io, keda na iTaukei kei Viti. Io. Ka dina, vakasamataka sara karua ni o koya tale na, sa bau wavoki na veiyasai vuravura, e? Au vakasamataka sara dua na gauna nai, au tiko mai Okaladi, keirau bau kei dua na marama ni Serua, o Joana, keirau tiko vata mai Okaladi, me keirau bau e Sydney, me keirau vacaka dua na workshop, na vuli talitali, na vuli kesakesa. Keirau kele sara ena airport i Sydney, keirau bili sara tiko mai na neirau trolley, me keirau vakacara na lift, me keirau vodo ia, me keirau vadonuya na train, e? Me kauti keirau sara e West Sydney. Ni rau bili tiko mai na neirau trolley, dua na cauravou ni Naitasiri. E raici keirau tiko mai sa masuka, cakacaka tiko na airport. O koya na rai na mai, raici sara mai o koya na ului keirau. Koya ka lo sara vua. O rau marama ni Viti qo, na duri tu mada vaqo, mo vakasaravi rau, rau bau vei ke. Na neirau bau tiko mai, me keirau bili tiko mai na train, koya sa vakamuri keirau sara tiko mai. Na nona kauwaitaki keirau na turaga qoi. Kila e cava beka me keirau kaya, luluvu sara na marama ni Serua qo, ni keirau keitou warai vakadua ni keitou veikilai. Na nona raici keirau ga mai, koya kaya vei keirau, rau kua ni lomaleqataka na vanua drau bau ia, au na vukei kemudrau. Bili mai o koya na neirau trolley, keirau vasauma neirau tikiti ni tereni, keirau vasobu na tauni me keirau bau ia. Ia o koya na nona tauni me tauni tarava. Koya sara o koya vei keirau, tou na vasobu vata noqu motoka, tou vodo ia, au na vabiji kemudrau na nomudrau otela. Raica mada nai. Na yalo ni iTaukei, tena vakarua. Io. Io. Qori. Tou ra veikilai tu e Viti. Dina sara na. Ni sa mata vasota tu na vanua vaka na, vaka na e bula. Kemuni turaga ni vei, au mai Naitasiri, o ra bera ta. Rau bula na koya. O ra bera na vosa vaka na koro. Ma tavi vakataukeitaki sara, e? Io. Se turaga ni Kadavu, bula tau, bula noqu weka. Kila, ma tavi vakataukeitaki sara, io. Koya sara na ina isema na keda isema o keda, na noda bula vakaitaukei, e? Taukei dina, e? Koya dodonu me ta bulataka tiko keda na gauna qo. Dina sara na. Ta vakalakati keda tiko. E koto mai na bula ni veirokorokovi, veidokai na veidokai. Sa ka dina sara. Vakauasivi tale ga na gauna qo, e? Na gauna dodonu tiko qo, e valu sara sa ma warai ni ra cakacaka, e valu sara vakacegui mai na nodra, na vanua ra dau cakacaka tu, e dua na ka na talei ni talo noda roga tiko, e, ni valu na vuvale ra veivuke, ra dolava nodra vale me soli vei koya, koya sa ra biubiu mai na vanua ra rede tu ia, totoka dina, e? Totoka. Totoka, e levu na koya e tarece, na koya na dodonu me ta dau cakava tu mai na veigauna kece. Me ta dodonu me ta rai i tuba, ta rai yasa na kei, rai nomu veiyasa na kei, raici ratou na vale dina, cava ratou cakava tiko, raica vale na gone qo, cava tara e cakava. Ma gauna qo na veisau ni gauna, o keda ma tarai tiko na, o keda na loma ni vale na cava mo tiko vei au, na cava o yau, na cava qoi, e? Sa mari na kena, ke o koya vakavalagi, for what I can do for you, e? Sa ma warai ni o kila o yau, mo na cava o yau, e? Mo biuti au tiko na, mo warai ni ko raica tale e dua. Koya nai, koya na COVID qo, au raica dua na veisau levu na ko marama. Au mada na au raica sara dua na veisau levu. Na veisikovi, na bula ni loloma, na bula ni solesolevaki, na bula ni veisolesoliki. Era levu na matavuvale era qai veisotari tale. Kila vaka me ra qai vakasamataki, io. Au vakanananu vua na Kalou ni yaco na COVID qo, baleta me ra ni tarai tale mada na noda gaunisala karua, e. Keda ra kui, keda na vakabibi, keda ra iTaukei, e. Dina, dina sara ga. Da raica na noda iboubau, e. Ni koya dina sara. Isa, rogorogo nako na laqu, nu bula, nu bula nako na Takona Lavo, nu sema tiko mai na gole nikua, keirau veimarautaki tiko mada na veikaruani na bogi nikua, me vaka keirau koya tiko na, keirau kere veivosoti sara tiko ya vakalevu. Ni via tao vakalailai na neirau mai veilaqaki, ia marau na sa mai kele na basi keirau sa mai sota, sa da mai veitekivu na veilaqaki qo. Sa bau tale o Bablu. Ia. Vinaka, vinaka vakalevu. Isa, karua naka. Me tiko vua na nedaru veilakoyaki. Kerea mada na ni, kevaka e tiko beka e valu, o via vakabula mada vei Kora. Na nomu vuvale, te na nomu vanua ni tauri era vakarogo tiko mai na gauna nikua. Oti na e qai o vakamacalataki koya mada vei keda na vanua o cavutu mai ia. Naka karua, nu bula naka, na bula naka kece na sarasara tiko mai na gauna nikua, na Lavo, na Tako, na yasana vakaturaga o Namosi, na vanua vakaturaga o Nabukebuke. Nu bula naka kece, nu bula saka, vei kemunu kece na vakarorogo tiko mai, kemuni na noqu matavuvale, vata tale ga kei na yasana au vakawati kei o yau, noqu matavuvale era vakarorogo tiko mai na gauna qo mai Cakaudrove, sa noqu matavuvale era vakarorogo tiko mai. Keitou vakabula tiko ya, vakabula naka tiko ya, nu sa bula naka kece. Na veiwekani kece nu vakarorogo tiko mai na gauna nikua, noqu matavuvale, o ratou mai Vuci, keitou sa qai kele mai nikua na lesu mai na yavu. O ratou mai Blake Road, na matavuvale nei Toni, au vakabula tiko ya vei kemudou kece. Kemudou mai Visari, dou bula naka Lavo, bula Nelada, Tinelaila, dou bula naka kece, dou bula mai Sigatoka, bula Lavo, dou bula naka, kemudou kece mai bula Igiladi, dou vakarorogo tiko mai, kemudou raivagu, dou bula mai Igiladi, o noqu vasu Bulou, kemudou kece sa na vakarorogo tiko mai Igiladi, ratou na tavalequ, ratou vakarorogo tiko mai na gauna qo, kemunu kece na vakarorogo tiko mai na gauna qo, nu bula naka kece. Au vakabula tiko ya vei kemunu. Na gauna qo au marautaka vakalevu ni ta mai sota. Voli vei keda ta were vei tu, ta visi tu na Facebook. Au vakanakonako vakalevu na turaga vakalevu nikua ni mai dabe tale na gauna nikua mo vakabula vei kemuni. Vakananau vakalevu na Kalou na noda bula. Bula naka kece. Io, via vakamacalataki au, au na yacaqu o Sivina. Kemunu na were kilai au na vakarorogo tiko mai na gauna qo. Au a Sivina Alexander Vuga, mai Vunidawa, na yacaqu ni vakawati. Au mai Waivaka, na tamaqu mai Waivaka, au vola ka bula Waivaka, au vasu tale na Waivaka, au vasu taukei. Au vasu taukei tiko na o yau, mai Waivaka, au vakawati sara e Cakaudrove. Ratou na turaga ni Cakaudrove, Lalagavesi, ena koro Bagasau mai Cakaudrove. Na keirau vatikotiko qo na tikotiko ni tabana ni wai e Nausori, e Dilkusha, na quarters ni Water Authority. Ya na ni rau tiko qo i ka, au vuli na mai Namosi. Au vuli mai Namosi, au qai vakatinitini Cawaci. Oti mai Cawaci, au mai vuli vakalada na FIT, oti au mai bau tale na koro ni mai leqa na vanua au tiko kina na gauna na, gauna na se dredre na bula ni mai vakararavi na mai vuli, e. Dredre sara ra sotava ni rau tubutubu sa mani lesu tale, oti au qai va tiko mai na koro me yacova na gauna ratou qai qiri tale na matanitu mo mai cakacaka va na PSC. Na gauna na ena cakacaka na Public Service Commission, keimami form six na, form six na ma keimami cakacaka. You get a job, e? Io, oti au sa mani mai cakacaka ena matanitu. Va na loma ni ono na yabaki, Ministry of Education, na Ministry of Health, and Ministry of Labour. Sa me yacova noqu gone vakawati, au bai Labasa, me oti na neirau vakamau. Au qai lesu tale mai Suva niu sa via mai curu na tabana ni livaliva, na Fiji Electricity Authority na gauna ya. Au a apply mai kina, au sa mani ono na yabaki noqu tiko na tabana ni livaliva ni matanitu. Tabana ni livaliva, au 26 na yabaki noqu cakacaka tiko na FEA. Cakacaka na tabana ni customer service. Tekivu mai head office me yaco sara i na neitou customer service, e. Oti au mai, au sini, au vuli tiko. Na gauna au cakacaka tiko, au vuli tale tiko ga, au caka courses tiko. Au vuli tiko USP, me vukei au tiko ga na noqu cakacaka, me rawa ni vukei au tiko na noqu cakacaka na veigauna kece. To develop my skills, e, na noqu cakacaka. Gauna na keimami tekivu cakacaka keimami se warai tu na computer. Keimami sa manual tu na. Sa me qai dau vakauqeti keimami ko ira na neimami bose, me keimami vuli, keimami tara, keimami vuli tale USP, FNU, me rawa ni vukei keimami na neimami vuli veisiga. Keimami sa mani lai vuli, vuli tiko USP, me yacova au warai sara ni graduate, baleta niu sa commit-taki au tale, ni sa ma tu tale na noqu itavi meu qarava na nodrau bula na taciqu, na nodratou bula na taciqu, na nodratou vuli, sa mai leqa na noqu itubutubu. Turaga sa mani tu tale na ka au keirau mai cakava tu, keirau ko me, mai tiko na osooso vakacakacaka, sa mani au raica ni marauti au qoi. Na ka au sa ma vulica, vaka, kei au na kabani, na tabana livaliva meu vuli, vaka na veivoli ni tabana, au vuli ke vakalevu, ia sa marauti au sa mani au mai toso tu na, me yacova meu cakava vakayacora tu na noqu itavi na veisiga, vakabibi na noqu cakacaka. Koya na, au raica na watiqu ni tokoni au vakalevu, vakanakonako vakalevu na turaga na watiqu, na turaga na Cakaudrove qoi, na nona dau vukei au nako tiko o koya vua na noqu cakacaka, na vuli, na noqu dau saga meu vuli, me vukei au na veigauna. Sa mani levu na ka, vua na tabana livaliva, e vukei au na vavulici au tale vua na veitabana e valu, meu kila na management skills, e? Na short courses, me yacova mai na noqu gauna ni noqu retire. Koya na noqu bula mai vakacakacaka, na dredre au sotava, au kila ni levu kemuni na vakarorogo tiko mai qori, ena kilai au nako. Na noqu bula mai, neitou bula mai vakaluveniyali, au warai ni vakamalumalumutaki au. Meu toso tiko na, meu vakayacora tiko na noqu itavi. Baleta niu sa mai waraka cakacaka rawa tu, e. Na e vakauqeti au vakalevu tiko niu rai tiko e muri, meu raica tiko o cei o ratou na taciqu se o ratou na muri tiko mai. Keirau warai vakaluveni, warai na luvei keirau, io, keirau qaravi gone vuli vakalevu. Na neirau vale na vale ni gone era mai susu ke, era vuli. Levu i kora era vakarorogo tiko mai na gauna qo, era sa mai cakacaka, tu e valagi. Gauna qo keirau se qaravi vuli tiko na, keirau vakayasana vata rua vua na watiqu, vata kei na vei au tale na ratou mai vale. Levu na wekaqu na mai Namosi. Au kila ni sa mara mai ka, e kila mara mai bula oti ena vale, na bula ni qaravi vuli. Mara vadu qaravi kora tu na matavuvale. Na noqu italanoa lekaleka me baleti au. Na noqu cakacaka voli mai, sotava na dredre, na noda vuli na dredre. Kila na ni au na noqu gauna ni primary school. Mai na gauna mosi na, au qai sa vakalasi ono, qai boya na gaunisala na mosi. Kalasi ono, e. Na gauna au primary ke mai na kalasi e rogo vuli. Me yacova noqu vaqa, au bau tiko, keimami sala, keimami taubale. Takoso, vica vata na wai qo vaya koronivuli. Au mani, koya na dredre keimami sotava mai na keimami sa koya. Na gauna ni primary, na gauna qo koro gone mara vodo vana basi, ia. Dredre na levu na gauna au sa dau vamoce tu na mai Namosi, na kunei. Na kunei vakawati Namosi koro, na kunei Marcela, tinai Cecilia. Mo gone koya na kunei, o ya, me kuni bau tale o ivaka me moce tu, au levu na gauna mo keirau vatu na vane na dredre. Ni warai na gaunisala. Sa 76 qai boya na gaunisala na koro, keimami sa qai raica na keria, keimami sa qai raica na tractor. Keimami se vodo keria mai. Ia na gauna qoi, na gauna dredre na, ia. Me yaga me koya vaka au qai tu, noqu raica tiko na dredre na, kila me yaga mo toso tiko na qaravi vakavuli, na sasaga na veisiga, sasaga ni buli matavuvale, e? Totoka dina na nomu wasa tiko mai na dredre, e? O sotavi baleta na gauna na taubale, nomu toka tiko mai na mo takosova e vakavica na wai mo qai yaco e koronivuli. Rawa ni vakawasa mada mai dua na gauna o nanumi, ena gauna o gone yalewa lada ia mo dau taubale mai Waivaka e koronivuli. Na gauna ko taubale vaka mai qo, vola gauna sa mo waraka gone veivavuli, baleta sa mo gone tana taubale. Sa mo na ko koya, au ile, au tale ga na vata taubale, gone koya koya, bau, ko mo taubale. Mo vavuli. Au gone bau na, au dua na vanua, gaunisala e colovana, au vawawa tu. Au vatu, beta me rai tiko mo noqu lei, baleta me raici au niu sa rai tu mai, gone koya o koya. Au bau te au dau tu se a mo va, mo gone va mo kute au, mo vukaci au. Warai se mo qai gone tu mai, o ratou noqu momo, o ratou noqu cava, ko ratou qase vei au, e. Me qai, me ratou kauti au kaba. Au sa ma warai ni via, au sa ma levu na gauna sa ma kau warai ni via va, ni warai ni via va vuli. Ni keimami bau tiko nai, karua nei me na wai, me keimami qai dau waraki tale me keimami suka mai. Me qai dau levu na wai, levu na wai, keimami qai dau waraki me keimami, ni sa ma gone tou na nauca, ma gone koya mo qase vuli me valivuli. Ma gone koya mo principal. Ratou na gone vaka me ratou sa bau rawa qo, qai qai levu na wai. Ni me keimami sa bau rawa mo keimami. Me keimami sa bau rawa ni levu na wai, keimami sa mo rawa ni takoso. Au vakasamataka dua na gauna, warai gone, gole cava dredre vei au, dua na gauna au qai, au bau tiko mai qai me yaco e na ruku ni bua, me keitou takoso sa ma levu na wai. Sa ma saga na dua noqu teitei me kauti au me takosotaki keitou. Ma raici au mai dua noqu tutua, noqu tutua na sa mate, na nei tinaqu, e. Na noqu tubuqu vakarua mai na ruku ni bua, e, na tinai noqu bubu, e. O koya qai raici au mai qai koya, ma drau mai moce. Ma ratou wawa tiko mai na koro, au sa ma warai, ma warai boia. Ma bau levu ra qai boia na koro, me ra vakacarai au ya, ratou qai vakaraica niu se moce tiko mai na ruku ni bua, ma lomani au noqu bubu nei mo moce. Baleta ni se koya me kua ni bau bale, au se koya lada. Levu na talanoa vaka na, levu na bula vaka na, ni gauna au vakasamataka mai na gauna qoi. Dau luluvu na lomaqu, e, mo vakasamataka na gauna na. Io, keimami vavuli na. Keimami vavuli na. Keimami bau na, keimami vavuli na. Dredre keimami sotava na, e. Dredre keimami sotava na, na dredre ni vavuli. Kau tiko na bilikani, na bilikani me kau tiko na kavikana sa qa vakamukamu. Vakamukamu na qai va, eda vakasigalevu na sa ma bulagi tale tu na kavikana, o cei, gone qo, o cei kana tu na kavikana bulagi. Warai, matakana na bati sa matavia kana. Qo na dredre vola koya au dau sotava mai ni sa koya lada. Ia, au gone talanoataka, karua gone talanoataka vakalevu vei iratou na vugaqu na gauna qoi. O kora na, o ratou na qoi. Na rawarawa ni qaravi vuli na gauna qoi. Sa vakarawarawataki kece tu na koya, e? Ko mo vakarautaka na luvemu. E liu warai. Na koya kece e vakarautaka tubutubu. E? Keimami kece na vola na cakacaka tiko na gauna qoi. Keimami bau curu me levu na dredre vaka na. E liu gauna qoi. Gauna qoi, rawarawa na vuli. Tubutubu na gauna qoi, rawarawa na vuli. Ko mo vakarautaka na luvemu. Ko tiko ya. Vakauqeti koya vakalevu. Vakasamataka na gauna na, au gauna vakasamataka gauna au talo tu, meu vakasamataka tu, au talo tu na bau dredre keimami bau curu mai liu. Dredre mada na bau saga me mo kila mo ni tu mo taubale. Sa ma qai saga mo tu. Baleta ni na gauna na se warai kena, se warai na gaunisala, me yaga mo keimami Kalougata ko vola mada na gone, na gauna na, kalougata ko vakakoti ni uca. Ko kalougata kevaka e vole rawa nomu tubutubu, dua na vakaruru. Se dua na koti ni uca, se dua na cava mo taku mai ko. Ke warai, ma keimami na drau ni via na keimami vavuli. Mo se na drau ni via, drau ni China, mo rawa ni votuke, mo rawa ni vavuli. Io. Mo yaca raya e koronivuli. E, mataqali veilakoyaki vaqo, me ra rogo sara o kora na gone, ni kora na gone qo me vaka na ka o koya tiko na ikarua. Na sa ra bau ya na keria, e, ra vodo keria koronivuli. Sa rawarawa na koya, sa ra bau koronivuli, sa ra vakaivava. E, toka na nodra veni, nodra veva, na koya vakece, sa vakarautaki vei kora. Ia, na, e warai dodonu, warai dua na ulubale, te? Vei kora na gone qo, e? Bale, warai dua na ulubale na gone qo. Ko na qai warai dua na, ko ga qai warai vakoti lomana, au warai ko kila na cava era vuli, warai yacova ka na gone, na gone qo. Na cava era warai vakayagataka na koya se ma soli tu vei kora na gone qo. A dau vakasamataka mai na gone qo, dau rarawa, vaka meu vakasamataka. O, gone talanoataka vakalevu vei iratou na vugaqu, na koya keimami sotava mai. O, talanoataka vakalevu na koya keimami gone sotava mai ni keimami se koya lada. E? Ni o qo vavuli mo vuli mai na mosi qo vo qo vavuli e Cawaci. Ni keimami se ma kau e Cawaci. O yau qai vakana vakadua na dal e Cawaci. Baleta ni warai ko kila tu na dal. Ni tu mai na mosi warai ko kana dal. Ni vakaraica vaka qo ni na cava qo takani qo. Baleta ni, e vaka me koya vo, e qai tukuna vaka qo, vodo mai na waqa mo bau Ovalau. O tekivu lualua ya ena tovi vaka e Ovalau. Baleta na ni kwa vou tu, e kwa vou, e levu na kwa, au qai va, ni liu vaka e liu me ra dau sobora mai va na keria, vaqui, bau sara vavodo ena tovi, vodo na basi bau ena tovi, e. Qai dau tiko na vanua keitou na bau mai Cawece na gauna nai. Me keitou bau, qai dau tiko, me dau, kila na neimami taqomaki mai, me keimami bau. Keimami bau na mai vani, ina na dredre tu ni qaravi vuli e liu. Dredre karua, dredre na koya sota vei liu. Duidui vanua, vola vanua e rawarawa, io. Au vakasamataka ni dau talanoa, dau taroga na watiqu na vakacava ni warai ni sa bera na gaunisala e liu mai nomudou koro. Keimami muri baravi, keimami muri loviviniu, e sa ni waitu ga keimami lako ni mai. Vakatale na ni koro e nako, mai na re vakaqori waitu, keitou warai. Ko a dina, tou bala vaqo, Vatukei, Vatukei, o wai e loma. Vatukei qo, saka mada na mo sara, mo sara, mo sara. Da cana vei mai na bukibuki, mai na musi na sara. Na sara e me sa tu na kwa ni kabukabu, qo sara na mo sara ya. Io. Ke bala qo vaca mada na koronivuli, ma dubu tu ke tu mada na nomu uniform. Nomu uniform. Isa, ko a dina. Uniform qo vasaga mada na, mo vadabe toka mo vatu, mo vamaca. Na dredre na gauna e liu. Sa. Io, au gona au talanoataka vakavica, au talanoataka au kaya, nomu vuli vakaukauwa, baleta keimami e liu e dredre. Nomu sagai me keimami vuli. Dredre. Io. Dina sara. Da qai raica na dredre o sotava nai. O dua na ka na noqu taleitaka na nomu wasa tiko mai nai. Oti nai, o vakacakacaka e PSC, o vakacakacaka na Ministry of Education, Ministry of Health and Ministry of Labour. O vakasamataka na veitabana kece qo e valu era tadra tu me ra bau ia. Ia, o koya na gone yalewa vakacakacaka tu ia, o koya na vasara tiko veikabukabu, o koya takoso tiko e wai. Io. 4 mada na kaloko mo sa mai yadra. 4 mada na kaloko mo yadra. Mo yadra vakabukabu. Ke gone keitou, gone keitou levu na gauna keitou tu vata kei neitou tata, e, tata Teveri, kila na ko. Ia ni gone vakabukabu, 4 na kaloko keitou sa vakayadrati. E dau yadra mo dau katalau. Me sa bau na vanua nai. Me keitou sa vakabau nai. Me keitou katalau. Me qai vaka mai na matanisiga qo. Me keitou veimama ya gaunisala. I qoi. Koro gone qoi. Na gauna nai sa ra moce sara tu. Me ra qai yadra na keria sa makele. Draiva tu me usa ni kemunu. Kila? Ia. Ne, na dredre. Levu na dredre. Rawarawa, e, rawarawa qoi, e. Rawa, na dredre. Rawa. O, na dredre, ka na 4 na kaloko nai, se gauna sara ga ni moce nai. Io, keimami vakayadrati, me keimami katalau, oti nai me keimami qai vakaisulu. Na neimami isulu, keimami qai vakaisulu na koronivuli. Olo na isulu. Olo na isulu vakasuai. Keimami qai vakaisulu na koronivuli. Nai. From primary school. Vakasamataka, na veigauna kece ni dau yaco vaka na, au dau vakasamataka, au dau talo tu, io. Vakanananu vua na Kalou, baleta na dredre keimami sotava, me ra sotava na itubutubu, ia na gauna rawarawa, ia na gauna nai, na gauna taleitaki au, na gauna na ko dredre vei keimami, ia mai na gauna qoi, dredre na qaravi vuli. Gauna na ko tale na vei keimami nai, baleta ni keimami raica kena, ko ra dau saga ko ra neimami tubutubu na gauna nai. Ko ra na mai vuli tu, ra mai cakacaka na ko tu qoi. O ko ra e dui tu na nodra dui talanoa, me ra ta keimami, me keimami dui talanoataka na, me keimami dau tiko vata na, keimami qai dau vakacava na, vakacava rei ni tagone bau rei, vakacava ni tagone bau, gone vaka tu ni. Ia me kua ni veiwalitaki tu, io, e talanoa dina. E talanoa dina, e tukutuku dina. Me qai dau veiwalitaki tu. Lelevu sara ga ra sema tiko mai qo, ra taleitaka tiko na mula qo, ni ra vakadinadinataka na ka o koya. Io. Me qai veiwalitaki tiko na gauna qo, warai, e tukuni koya dina. Ni gone boya vaka qo, vabiu toka na keirau na gone va na koya vei kana, vabiu toka na vale kana, keimami gone vavuli, keimami gone bo mai. Gone bo mai, gone qo vakasamataka, isa, ko ra tu voleka, keimami ko ra tu voleka na nodra koro, ko ra gone katakata tu na kedra, va me ra kana. O keitou warai, keitou na bo mai, dala vaka qo sa bulagi tu. Raica, raica qo, ko ratou na gone ni Namosi koro, dodonu me uasivi sara, baleta ni voleka tu na nodratou koro. Io, baleta na, io, ni levu noqu nei ra vakawati Namosi koro, ratou na lewe vaka, ko ra vakatubu ka oti qo ra Namosi koro, noqu nei Selai, noqu nei Monika, ira tu levu nodrau kawa, noqu nei Vurulawa, noqu nei Vitalina, noqu nei Marisela, ra levu na luvedra, ra cakacaka na ko tu qo, Ra lelevu na vosa ni vaka ra cakacaka na ko tu qo. Io, ko ra nana era makututaki, makutu noqu nei na kote mai na koya vei kana. Ma ra pasi mai, io. Ra warai vakadua ni dau, ko ra vaqo, da vosa makani, ra sureti keimami, e? Vaka tu ne na bula, io. Na veiwekani e liu, e. Totoka sara na bula dredre, na bula dredre keimami sotava e liu. Ne, e. De ga na gauna qo, na gauna qo, na bula dredre, ia rawa na vuli, e? Rawa na vuli, rawa na vuli. Levu keimami na vuli mai na gauna na i keimami sa mai cakacaka tu qo, e levu ra tu qo, era cakacaka nako tu, valusuma ra rawata sara na nodra vuli, valusuma tu mai valagi. Keimami kece na sotava mai na dredre. Ko ra tabagone na gauna qo, niu talanoa tiko vaka qo, ko ra na were vakabauta, gone ko a vei ko ra. Kila mo donu kemunu, were macala kemunu, nu rawata na ka keimami cakava mai liu na tewara. E? Dina sara. Gone ra koya te vola gauna keimami gone saga na vaka ga, viri bilibili mai keimami qai vodo bilibili mai. Me yaco na i vale, dubu tiritiri na ka qo ruku mai vale. Kila me vaka tu na, e? Io. Me vaka tu na ena bula, vaka me ka tu ni bula fana tu vei keimami, io, sa mai koya tu na bula na, baleta ni na bula na era, keimami sa madigitaka na Kalou, me keimami vabula vana vanua ena mosi, me keimami bula vana vanua na, io, me yaga me keimami, me yaco, me nodra saga ni keimami tubutubu, me keimami vuli, ko ra tu kei keimami, io. Sa vakadina sara ga, da qai raica na nodra tatadra, e? O kora na itubutubu, e? Na nodra na kwate. Meda nako, mera na kwate, meda vuli, koya na io via, sa vakatau sara na vei keda, ni da sa sotava mai na dredre, meda rawata sara na ka era tatadrataki tu mai na noda itubutubu, meda yacova sara kena ivakatagedegede sara e colo, e? Io. Qai kora na tubutubu. Dina taucoko karua, baleta ni qai levu na dra koya qai dau vakasamataki. Qai levu keimami sa mai cakacaka nako tu qo i mara, koya na i tu qo i levu nodra, na levu na tubutubu, baleta me keimami sa mara reva, baleta ni keimami sa mara reva. Kila, me keimami qai wisitaka tu, kevaka mera sa bula, mera raica na vanua keimami sa mara tu kina qo, e? Baleta na dredre keimami sotava mai. Io, o ira kora na ni ra bula na, era biuta koto mai dua na ivakavuvuli nako vei keimami na keimami na bula tiko na gauna qo, me keimami tosoya tiko na bula na. Era sa mara bau, o gone bau vaka gone, mera bau vaka na, me keimami qai mai tosoya tiko na, me keimami tosoya tiko na sasaga na. Me keimami vakaraitaka na vakavuvuli, me keimami vakaraitaka vei kora na gone. Na gauna qo, levu vei keimami era sa ma vaka qo, era qai au raica tu qo, era dibi me bula tu mada o Nau, se bula tu mada o Lei, me qai raica na vanua era tu kina qo na, kila, na yaga ni nodra sasaga, na yaga ni nodra masu, na yaga ni nodra dau lotu, qarava na lotu na vanua, na matanitu, na cola mai na, kila, na sasaga era dau cakava tu e liu. Me vakacava mera dau ni kora na bula na gauna qo. Sa ma noda itavi vei keda na bula tabatamata, na bula tabatamata saka yani. Keda na bula tiko na gauna qo, meda qai dau vakadewataka na itukutuku nako, na itukutuku nako. O dau koya tu na gospel sharing, e? Gospel sharing, na vakadewataka na tukutuku nako, mera vuli kina na tabatamata ra bula tiko mai, tabatamata saka yani, e? Io. Sa, dau taleitaka vakalevu na koya, o koya tiko, au via wasea tale na vei iko dua na bolebole. Au vakasamataka tiko nomu laqo tiko, nomu talanoa tiko. E valu era sema tiko mai qo, nomu bula nako, nomu bula nako na takona lavo, nomu wasea tale tu na mai na bula dredre nomu sotavi. Au vakasamataka tiko ke rawa ni dua na gaunisala me volai na nomuni talanoa. Kila, me biu dua na kena ivola, me qai, ke rawa ni dau le lima mada ga na marama, lima na turaga, dua na kena ivola me vakananumi ni vuli mai na mosi. O na qai tovola mo na qai koya vei Lavo, me Rokobati, me na dua na kena veitaratara vei kemudou ke valu tiko me ra solia na nodra italanoa, qai biu mai na kena itaba, me biu vakaivola, me taba e dua na ivola, me qai soli vei kora na gone, me vakadinadina, e? Ni koya qo e qo na bula ena dua na gauna, like maybe in the 70s, sa qai dua tale na decade tarava, dua tale na iwasewase, baleta dua na ka au wasea tiko noqu ivatavata qo karua na bibi vei keda na iTaukei, me da sa tekivu vola na noda italanoa. Io. Me da vola, e? Io, na taucoko. Baleta ni valu na vei keda na iTaukei, vaka ga e dau waraki kora na vulagi me ra qai bau mai, they come and write our story. Maybe it's better that we write our own stories. Vaka ko ni talanoa vaqo, e? Mo tukuna mai nomu yadra mai vakabukabu na va na kaloko. Vakayadra tiko ko nomu tatai. Na veika kece va na e kamikamica, e vaka e dua na, vaka ga da sa ra yaloyalo tiko nomu laqo tiko nikua karua. Rogorogo nako dina. Io. Io, karua. Ko vaka ga ko koya tiko, gone keu biu walitaki. Vakacava re nomudou va. Kila me gone biu walitaki vana, waka e talanoa dina. Qai gone vaka me gone lasu tu vei keimami, baleta na gauna qoi. Me keimami mai vodo lori tu. Ma dua tani na bula, keimami sa vabulataka tu na gauna qoi. Au dau vasaga mo vabulataka, warai, warai, warai ni ko vakacakava tale na bula na, e. Io, me yaga na me volai, me volai. Dina sara ga me volai. Qori sara ga, e. Na qai tovolea me dua na kena project na, e, vei kemuni na vuli oti ena mosi, rawa ni dua sara ga na project na ko na me volai vakaivola, volai vakaitalanoa, me tu na kena ivakadinadina. Me ra qai bau ka mai ko ra na gone lada ra qai muri mai ra qai kaya. Io, o ratou ni tou tatai, ni tou tutu, o ratou cakava tu qoi. Era na qai raica me ra qai vakadinadinataka. Rogo, ke qai volai sara vaka na laqu a vaka na mosi. U, la, la. Vakadua. Ena rogorogo nako sara e titobu sara, e? Me volai na kena laqu a sara ga vaka na bukebuke. Gone, au vola gauna karua gone, au talanoataki. Vei ko ratou na gone, gone qo, mo dau dabe vaka qo, gone, gone qo, e levu noqu gauna au sa maritaya. Niu tiko mai na koro, niu dabe maliwai ko ra na vakawati ko ra gone sara na gauna qo. Au dau talanoa. Baleta ni au vaka me au sa na yabaki ni bula tiko o yau, au tiko mai na gauna, na 1970s, e? Baleta ni na gauna e sa ra bula ke ko ra tamai mamu, e? To mai na mosi, me yacova na tikina mada na mosi. Au gone talanoa vaka na ko ra, yawa, yawa. Qai kemuni vakabauti. Kemuni qai caka vakacava? Vaka me vaka mo kora. Io, qai caka vakacava? Qai kemuni gone va kila me ra gone taroga mai. Au kaya, kemuni gone cakava na vaka na, era cakava na vei kemuni na itubutubu. Ko ra na qase ra gone cakava vaka qo me qai ko ra gone taro. Vaka me ra vari kila tu ko ra ni dua na ka vaka na e yaco. Ni keimami a were taubale tu dua na gauna. Ko ra nanuma ko ra nodra qai sucu mai maroroi tu na gaunisala. Na gaunisala ne se tu mai na mai ni vakatekivu beka. Ora, keimami taubale mai liu, na gaunisala ko ra tiko na qori. E? Sa, ko a dina sara, ko a dina sara karua. Na lori. Rogorogo nako, na lori, e? Ko a vaka qori, warai ni ko ra na tabagone qori, sa dua tani na ka ra raica, e? Io. Ma dua tani na koro ma ke ra qai vakabua vaka mada na vakamisa na Siga Tabu, ma ra waraka na lori. E liu, 5 na kilomita, taubale, taubale, 3 na kilomita, 2 na kilomita na veikorokoro me ra bau. Ne, warai na lori. Sa, warai na lori. Na bula bolebole. Sa qai vakacava na kena digitaki mo vakavuli e cawaci? E caka vakacava na ituvatuva e biu e loma ni vale ni ko primary mai Namosi, mo sa na bau sara e Ovalau? Rawa ni talanoataka mada na kena tokitaki nomu vuli mai Namosi ki Cawaci? Io, secondary mai qai warai na gone, warai na form 5, form 6 mai Cawaci, i Namosi. A cana na form 4, au mani bau sara e Cawaci. E dau keimami a tukuna mai me keimami apply, me keimami ke vuli kerekere, keimami kerekere. Oti sa ma tukuni sara me vola na secondary me keimami kerekere ke. Ma bui sara, okay, bui e Cawaci, ICS, BMS. Oti sa ma volai sara tiko mai ma vaka qo e Cawaci ma kau sara ratou le, na ya, kemudou qo dou vakavuli Cawaci. Warai sa vakau mada na result, sa ma bau sara dua na noqu momo, sa vakau sara koya vei keitou e vale. O Sivini sa pasi, o koya sa tiko tale na qo na ivola me bau e Cawaci. O yau kena marau yau, bau e Cawaci. O kena marau kila yau tamani bau e Cawaci qo qai vodo waqa vakadua. Gone e voli mara levu mara vuli mai Cawaci. Bau e Cawaci. Oti ma bau bale, ma keitou bau e Cawaci na i kila ko koya tiko mai Namosi ki Cawaci. E koya vou kece vakadua na koya kece. Ia mada na ni sa warai mada na ni ko mani butuki Suva tou, warai Suva, au dau bau na mai bau vata mai kei rau na qase, se o ratou na tiko e vale, se o noqu momo, se valu na veikau mai, e gone vaka tiko na, e. Ia na bau e Cawaci vaka tale tu me dua na koya vou vei au, vakabibi ni sa qai vodo basi vakadua, e. Vodo waqa. Vodo waqa, ko koya, keitou vodo na gauna, e se warai waqa na gauna qo, na waqa gauna qo, vadidi na toka e colo. Koya na waqa e liu na, o dabe tu na vaka qo, sikata tiko mai vei koya na ua. Mo vakasamataki, mo qai vodo vana yatu Lau. Vodo vana Deep Lagoon, Deep Lagoon keitou vodo ke. Au sa ma vodo na vaka qo ka, au na lualua tu na va qo. Vodo au sa ma lualua tu na va, e vakacoco levuka. Baleta karua ni na gauna, me kemu vavuli, me kemu varuku curu e. A dina. Isa. Totoka na gauna, Deep Lagoon, e? Isa. Isa, ia. Kila via tawa vakalailai na wa ni vosavosa, ia da marautaka tiko na mai veiwasei tiko o Asivina vei keda. Talanoataka tiko o koya na nona sa dewa mai Namosi, baleta na gauna ya se Namosi Junior, e, Secondary School. Se yaco beka ga na fomu 4, e? Oti na fomu 5, fomu 6, me sa qai lai vakacavara na nona vuli mai Saint John Cawaci. Talanoataka tiko o koya na waqa e vodo kina, na nona sasaga me yaco yani o koya i Ovalau. Dua toka na gauna dredre, e? Ia, dua na ka e wasea tiko o koya, na vodo waqa vakadua, me sa qai biubiu mai Viti Levu, me gole tale vei na dua tale na yanuyanu e ciri toka mai wai, e? Vakabula tiko yani vakalevu vei kemuni kece na Takona Lavo, nu sema tiko mai, dou bula nako mai Igiladi, dou bula nako mai Nadi, bula nako mai Makoi, vei kemudou na sema tiko mai Visari, na vanua cava ga nu sema tiko mai ia, vakanakonako tiko ya ena kena tokoni tiko mai ka marautaki tiko na veilagoyaki ni na marama ni Waivaka qoi, o Sivina Liku Senivuga mai Vunidawa. Ia, da na warai koya me na sema tale mai, qo sa sema tale mai qo koya, o kila dua beka ga na ka e tao mai na nodratou yasayasa beka mai, kua ni leqa, kua ni leqa. Ia, toso tale tiko, sa daru yaco tiko na Deep Lagoon, ena vodo waqa. Vodo waqa. Ko na kaukaua, rogo ni qai vodo vakadua na tamani koicolo, na koicolo ni koicolo ni keitou sa vodo. Sa vodo vaya, e qai yaco vakadua e, ma viko tu na kumomo keitou yaco Levuka. Yaco Levuka, vabau sara na ni kwa bau kece, na kwa kece. Taki bau tu vaya va na kwa ni kwa kece kwa, boi Cawaci nei na bau tiko ni boi veikau tiko ira tubutubu. Levu tale tubutubu ra veikau tiko. Era kila lako sara ra veitubutubu ra bau tiko nei. Ni keitou kila na veivosaki sa bau tu na vaka na mosi. Io, veikau tiko dua na tubuqu. Tutu Mati, ratou sa ma leqa kece o ratou na veikau tiko nei. Ratou vavosa, na vosa vacaka vei keimami ni keimami vatu nei, na vavuli. Me vuli, ni mai vuli, na lotu, nu masu vakalevu, nu lesu tale ya, me na yaga nu bau mai Cawaci. Nu raica mada na vanua qo, e tatako sobu mai na waitui. Io. Io, dua na vula nako na vuli mai Cawaci, na da keimami tuberi mai, ni keimami bula vata voli ki koro na sista ni valagi na gauna i, ratou na Mari Sisters, vata na turaga, ira na turaga bete. Bula nako na gauna nai, keimami taleitaki, keimami biubiu mai levu na kwa e va yaco, keimami raica vaka na kwa vou vei keimami. Keimami vulica na kwa vou, vola kwa keimami kote ya, era kila nako sara na bete ni, where you from? I'm from Namosi. Ra gona kila nako sara na bete ni, ma ra kilai Namosi ra tokora. Se, where you from? You from Navunibitu. Ko ra gona kilai kora keimami sara na bau mai colo, kora na bete, kora na bete. Ma ni sa ma ra kila tu. Ma ra kila tokora. Ma ra kila tokora ni tarogi au, mata na gauna qo vakalasi qai tarogi au. Na bete nei se bula tiko na gauna qo, Father Maguire. Ko qai tarogi au, "What did you have for dinner?" Ko sa rai au, "I don't know. This, it's like this small, it's like a piece, small, it's yellow, orange, yellow." Ka ko, "That's a dal. That's a dal. You have to eat a lot of dal to become a good mathematician, right?" Qo sa tukuni vei au qo. Ni o yau, wara ko kila tu ya na dal qo vakana vakadua e Cawaci. O koya, o roma na dal qo sa vakau mai vei keda. Dou tani me tadou kana dal tu mai Namosi. I qo sa ma qai vire na dal qo. Ma qai vire na dal qo. Sa, e kila valu ra vakabula tiko mai qo, ra kila nako sara tiko na, dou bula, dou bula nako. Vei ratou mai na koro qo ra kila tiko mai na talanoa ni dal. Sa. Ia, ia. Na dou, wara dou na koronivuli, wara i kena dal, e? Koronivuli dou Rebura na dal. Dal and peas, e? Qai gauna mo qai sa boma na dal mo kana dal, e? Ia. Ia, caka tu na kena maqosa, e? Me keimami taleitaka na ka ni. Wara dra kwa, e caka tu, caka vata tu mai, biuta mai na raisi se tavioka. Ia. E keimami taleitaka. E kakana, dau tukuna kakana taleitaki na dalo. Isa. Io. Ka dina sara. Vakasamataka sara era na curu i bure. Dua na gauna na i vei iratou na gone mai Richmond mai Kadavu. Era dau kua tiko na kania na kakana vaqo me levu tu na kena wai. Qai biu ya na ka tavioka, qai tavioka ka drala, e. Biu na vaqo ya sini veleti qo qai sisi tao i sana dua. Io. Io, ni lala tu na waca era kana na, e? Era vakalewa na tavioka ka drala. Io. Io, but kevaka me warai, o lewa na mo vakani, vagana mo kani, mo toro mo kemu tavioka ko, na dalo qoi. Vaka me tale me vaka tu na dalo, na oti na dalo, oti. Oti, io. Oti na. Bau tiko na complain, e oti na dalo. Oti na dalo, e na mo kani, ni a o vale. E dua na turaga, vakabula sara tiko, vakabula sara tiko mai Ovalau, Semoni Nabitumavu. Isa, bula vinaka turaga naita, vakabula tiko mai o koya, tukuna o koya, au sema sara tiko yani qo i Cawaci, rogo naka tiko vua na italanoa, vinaka, vinaka vakalevu. Bula, bula naka, dou bula mai Cawaci, dou bula mai Cawaci. Io. E bau tiko na veivakalitaki era kua tiko mai qo Rachel Delana. Na kakana vakaturaga ni hostel life na dal. Dal. Au vakasamataka na karua, dua na gone ni vica na yabaki sa oti, au qai rogoca, rau na vugaqu rau vuli tale mai Cawari, me rau masu tiko tale qo e university, FNU. Qai kaya o koya, e dua na, qai talanoa, dua na gone ni bau mai, dua na gone ni Amerika, e luve ni Navy, mai vuli e Cawari. E tamana Navy, ka Amerika, tinana lewe ni PNG beka. Ko qai mai vuli, ko qai raica vakadua na dal. Ko qai raica vaka qo na dal, qai kaya o koya, "What's that? What kind of food is this?" Kaya sara vua na gone ni Cawari, na gone form 3 vei koya, "This is a main menu here. You have to eat it." Ke sega iko vaqara na vanua o lai kana kina. Kevaka e valu sara na takoso beka ga na veiniuniu, me vacici na niu, e? Io. Cici na niu. Sa na gauna na qai nako mai Cawaci ni tu na veiniu na vara, e. Kevaka mo sa via kana vaka qo, ke mo na vaka qo na gauna ni cakacaka, gauna ni cakacaka vaka qo. Gauna ni vakau rawa tu mai na niu, baleta me kau ni veika na gauna ni study, me tu rua na ruku ni kila me maroroi tiko, baleta ni oti na study, ko na via kana. Kila mo kana niu, e. Na vola na ka vaka na, me tagone gasagasa na bula ni curu i bure. Dina sara, dina sara. Isa, e vola ra vakabula tiko mai qoi. Kitiana Tavakaturaga, sema sara tiko mai Igiladi. Vinaka vakalevu Kitiana, dau vakarogo tiko mai. Dominica Lutua, bula nako, bula nako karua. Ana Maria Tuisovivi, bula nako Raivagu. Isa, lelevu ra vakasema tiko mai qoi. Era rogo tiko mai na veilaqaki na bogi nako nikua. Vinaka, io, io, vinaka vakalevu. Kila nako sara tiko na o Mrs Lutua na talanoa o koya tiko qo. Kila nako sara tiko na o koya. Io, o ratou na, keitou na yabaki vata mai Cawaci. Isa. Ta vuli na vanua ta bau mai ke, ta vanua ta qai bau mai, kila me ta vuki ta qai bau tale mai. Dua na vuli levu. Ta qai vakaraica vakanai, na dui kaikai. Gauna nei se levu kina na dui kaikai, ra bau mai, a lewe ni loma, a lewe ni Jaina, keimami vuli vata. E levu na koya e duatani sara, kila na me ta bau vaka mai na koro kina duatani na, e. Mai vei koro na sa mara bau mai taoni. Koro na bau mai taoni. Ia, duatani. Ko ra tamai va na rural school se dau laurai ni e tiko vei koro na yalo ni sasaga, e. Baleta ni ra donuya mai na dredre, na taubale, na tau ni uca, na waluvu ni gaunisala, na dubu na isulu. Ia vei koro koya e caka nako vei koro e valu na koya, e vaka e dau virai ni vaka e warai ni toso nako nodra vuli, baleta ni koya kece na e caka vei koro, te? Io. Koya nako. Era na warai sara, levu era raica tiko e vola baleta ni ra kila, ko ra warai kila na dredre ni kena nodra mai tiko, era warai kila na kena dredre mai, na koya ra sotava mai na nodra tubutubu se o keimami qo e sa keimami qo na dredre, na gauna keimami vuli mai ke, io. Se dredre sara nai. Dina sara na. Kena sa matuqu ena social media. Yes. Ka dina sara ga. Sa dou bula, dou bula mai Northern Australia, Northern Queensland, o Tom Ju Joe. O yaca. Sa qo bula sa noqu yaca. Bula noqu yaca, tiko sara mai Innisfil, mai Australia, bula yaca. Oi, raica. Is totoka, totoka. Levu sara ra sema tiko mai, ra taleitaka vakalevu na nodaru mai veiwasei tiko na gole nikua. Ia, qo daru sa na dewa sara qo ena nomu sa mai taura na nomu cegu. Congratulations ena nomu retirement. Na karua. Totoka vakaoti, e rogorogo nako nomu veiwasei tiko mai, nomu tubu kaba mai, na dredre ni nomu vuli kei na ka taucoko qoi. Ia qoi o sa na nomu 26 na yabaki nomu cakacaka tu na FEA, o sa mai taura na nomu vakacegu. Ia, o sa drau cakava vakaveiwatini qoi dua na nomudrau ituvatuva ni koya vakabisinisi. O na koya mo wasa mada vei keda, se cava mada e vakauqeti kemudrau mo drau muria na gaunisala qoi ni bisinisi drau sa digitaka tiko qoi. Na ka karua, na vakasama ni na 19, se bera ni retire na 2019. A sa nanumi, keirau a nanumi, keirau tea yaqona mai na koro. Oti sa mani au se bula tiko kina o tamaqu Lada, keirau vakera vei koya me vakatei dua na neirau, me dua neirau veiyaqona mai na koro. Ni na 2019, se bera, au se cakacaka tiko kina. Au sa ma tukuna sara me keirau vateitei, ma soli sara vei keirau na vanua keirau teitei tiko keirau qoi. Sa ma qai keirau biuta mai dua na plan me keirau tei yaqona, e? Baleta ni keirau raica na opportunity e tiko, na rawa ni rawa me keirau na tei yaqona mai na koro, mani keirau teitei, sa mani keirau veivakauqeti tale na koya keirau qai cakava na neirau se qai teitei, na gauna se qai vakateitei kina. Au qai, keirau qai bau na neirau kerekere vei koro na tikina o Namosi, tikina o Koroiluva. Na vanua e vakau mai kina, e dua tale vakau mai kina na taba ni yaqona, na taba ni yaqona. E Waivaka, e na Ruku ni Bua, e Namosi, Nakavika, na Vunikabi, Saleadrau. Ia na vanua kece e vakau mai kina na taba ni yaqona me keirau vakalite me ni sa koro wekada, e mara solisoli mai taba ni yaqona, oti sa mani keirau mai teitei, me neirau plan me keirau teitei va na loma ni tolu na yabaki. Keirau mai teitei tolu na yabaki, baleta me qai tolu na yabaki, va ka lima nei, mara ni keirau tamusuki, mara ni, ke bale, kevaka keirau teitei tiko va na loma ni tolu na yabaki, na loma ni keirau na rawa ni cavucavu tiko va na loma ni 10 na yabaki, walu ki na 10 na yabaki, kevaka me keirau cavucavu, e. Oti sa mani gauna keirau vatei yaqona tiko kina, rau sa qai mani raica tiko ni va mani vakauqeti koro tiko na, o ratou na tavalequ, o ratou na ganequ, o ratou tiko mai na koro, me keimu toso vata, e? Me keimu toso vata, mo vakauqeti koro. Sa mani yaco na keirau sa mani bau tiko keirau bea vakaveitini, sa vaki tu ga ni toso vata sara tiko. Oti au sa mani keirau sa mani qai vakasamataka tiko na, ni keirau vakaraica tiko na levu ni dredre ra sotava tiko mai na koro. Na kena volitaki na nodra yaqona, e? E Navua. Mai Namosi ra volitaki yaqona na e Navua. Se au qai dau rogoca tiko ni dau vavolitaki vakayaqona yaqona. Dua na gauna ra vavolivolitaki. Ra volitaki vua na 28, vatubu 30. Dua na gauna e vatubu sara tu na 100, toso bale tale. E vaka me ra, vaka me qo keirau vakasamataka tiko na, e vaka me ra vaqitori tu na wekada. Ko bibi mai na koro. Ka koro mai Savusavu, ra volivoli mai Vanua Levu, ra volivolitaki Savusavu, e. Ka sotakaya tiko koro na vanua vakawati ke, mai Cakaudrove. Au qai raica ni keirau qai raica keirau ni keirau saga tiko me keirau waraka tiko me matua na neirau yaqona. Keirau sa na tevu saga mada me keirau voli yaqona. Me keirau voli yaqona, me keirau tovolea mada. Ena keirau na rawata na tubu se, me keirau volitaki, me keirau mai volivolitaki tiko mada na, me keirau qai volivolitaki na, keirau qai sema, me keirau cakava na, me keirau tauyavu mada neirau bisinisi. Sa mani mai caka sara na, baleta tiko na, na quri ni keirau raica tiko na nodra vakalolomataki vakalevu tiko na wekada ni ra dau volivolitaki e Navua. E tautauvata tu na so ni yaqona, na yaqona 5, 6, 7 na yabaki mai, vata kei koya yabaki 2, ke dau vavolivolitaki, e dua tu na so ni yaqona vaka na, e vakavo sara kevaka era veikilai nako, vata kei koya e volivolitaki tiko, vata koya tiko mai Navua, e. Oti qai, sa ma keirau dau gone veitalanoataki, oti qai, au qai raica tiko, koro qoi, era wari vakaveiyaqona, era wari vakaqele, era wari vakateitei, era sa vaqitori keda sara tiko na. Oti au sa mai qai kaya, okay, dou sa mai, o koya sa mai qai tukuna o koya, kevaka sa tekivu volivoli, me keirau cakava ka na me volivoli. Sa mai keirau qai tekivu mai tauyavutaka neirau bisinisi. Kedaru me daru na tauyavutaka na nodaru bisinisi, me register na nodaru kabani. Sa mai qai saga tiko o yau. Na yaca cava mo cakava na kabani qo? Au sa mai kaya, turaga, meu kerea tiko na turaga me vukei keirau me na yaca cava me donu, me veidonui vata ka na kena inaki, e? Na inaki me keirau cakava tiko keirau, me baleta na, me yaga lesu, me yaga vei koro na lewe ni vanua. Mai na koro, e? Me yaga, me rawa ni cava e, na cava e rawa ni keirau laveta cake se the social impact, e? Vei koro na lewe ni vanua, e? Na ka e baleta me vakatorocaketaki na noda bula, e? Yadudua veisiga. Oti au sa qai raica tiko, sa qai raica tiko, sa qai sega. Kedaru me daru sa cakava mada qo me qai laurai mada. Keirau sa mai qai tekivu cakava tiko mai. Au sa mai qai kerea dua na tavalequ, e, vei kemunu na vakarorogo tiko mai, dua na gone na tavalequ. E gone ni Waivaka o Alivio, o koya e, dua yacana tiko na Facebook o Mars Coin, o koya e business consultant. Ko business consultant ko, koya, au qai taro vakasala vei koya, ko qai kaya o koya vei au, io, au na ready, drau cakava na business qo, i qo drau cakava, au na register taka na business, na nodrau business. Register taka sara o koya, register taka o koya, koya sara, io, na yaca au via taroga tiko, me volai na yaca cava. Na yaca kece na au biuta vua, me biuta o koya me register taka na business. Koya na yaca e mai tiko oti va na system. Ia na yaca na, io, na koya kila me yaca me veidonui vata, me veiganiti vata na kena inaki na business qo, e. Oti e qai vana e tarai tu mai, rawa ni kila na kalavo mai vata ni tarai tu vana, tarai tu Korobosabosagha Range, e. Rairai na ko Korobosabosagha Range, mai na yavu ni o rai tu mai vaka qo, qori vaka. Ko qai raica vaka qo, koya sara o koya. Au sa vakarau biuta vei koya qo na nomu yaca ni business, na Divine Mountain. E tukuna o Divine Mountain, au vaka mo vau. E, o rawa ni o koya na, e, bolo o koya, raica na Kalou sara na sa vosa vata dua na inaki me vakainaki. Sa ma yaca sara vana, ma register mai, sa ma kauta mai. Keirau sa ma qai tekivu me keirau raica o keirau ni sa ma tadola. O koya qai vakasalataki au na Divine Mountain Investment PTE Limited. Na cava valu e rawa ni umani vua na business qo? O koya sa mai qai vakasalataki keirau vua na Divine Mountain, vua na Investment PTE Limited. Ko rawa ni o, mo dua, ko rawa ni o dusitaka any, me rawa ni vica tale na business e tiko vua na ruku ni banner na Investment PTE Limited. Io. Au sa mai qai kaya, au rawa ni vica tale, io, ko rawa ni ka ni volitaki yaqona na se ka. Ko rawa ni cakava tale voli na nomu store se nomu cava qo, electrical business. Me ruku na vua na investment. Investment PTE Limited. Oti au vakataro vakasala vei iratou na FIRCA, o ratou sa mai qai kaya mai, io, me tiko na vua na nomu description vaqo, na business cava o cakava kece tiko. Sa mani keirau vakasamataka keirau me keirau voli yaqona. Na voli yaqona qo e sa vakabau sara na kena vakasama me keirau volivoli. Me tiko vei keirau, me keirau volivoli, me keirau vaka export license, e? Au tini sa mani, au saga sara me keirau mani bau, me au mani vakataro vei iratou na biosecurity, na kena ka me dodonu me tiko vei keirau ni se bera ni keirau vaka export license, e? Au sa ma kaya tiko na vei iratou mai na koro. Keirau sa ma saga tiko dua na koya lada qo me na vukei keda, e, me na warai ni keirau na, dua na vanua keirau sa ma na dabe ke qo, na warai tale ni keirau toso muri. Rawa ni ka, ma keirau saga me keirau na, me na levu tale, e na, me ra, me keimami vakauqeti, me levu, me ra voli yaqona na koro, me keimami voli na nodra yaqona. Koro na tu mai na koro. Me keimami sogoti koro na veivakalialiai tiko qo, e? E levu na gone mai na koro mara volivoli sara tiko na, dua tale na vugoqu e vakarorogo tiko beka mai na gauna qo, o Morisi, e, na luve i Vale Block mai. Koya tale na e volivoli tale tiko na gauna qo. Rau sa vaka business. Io, au qai raica me cava vakacava mo export, me keirau export. Sa qai ratou sele mo ratou na biosecurity na vaka qo me tiko vei koko qoi, qo me tiko vei koko. Au dau raica tiko, e levu na koya e ratou biuta mai na biosecurity. E levu ratou raga mai ra qiri tale mai toka, vakacava na koya e volai tu qoi, na tax compliance, na FNPF compliance, na koya kece tu nei. E rawarawa sara na koya e cakava nei mo na tax compliance, very simple. Io. Oti se qai koya ratou me dua na nomu packing space. Sa mani mai rawa kei na neirau office, koya tiko qo na River Road. na office ko tiko River Road qo, na ni rau space ni na River Road, na nodratou building mai Kuku. Ko ratou sa mana mai approve take, ko e mai rawa tiko kina ni rau yaqona, keirau volivoli tiko mai na koro, mai donia sara na gauna ni COVID. Mai donia na gauna ni COVID nai. Io, keda kila na ko, dina ni mai stop na cakacaka, dina ni mai kwa kece mai, e mai leqa na cakacaka. Ia na yaqona e bau na kena business, e voli na yaqona, e. Ia. Sa mani mai donia na COVID nai, sa mani keitou mai operate tiko na e vale, volivoli tiko na mai na koro, veisolisoli ga va na border. Ma dau tu na ni rau contact mai na koro. Me kevaka sa ma yaqona, e sau na ko tale ga keirau soli tiko vei kora. Au kila na gauna qo e bitaki na vua tiko na gauna qo. Au warai ni na kwa tiko yaqo, baleta me ra ni ra soli kece mai vei keirau. Baleta noqu na kwati, ni rau na kwati, me keirau vukei kora mai na koro. Io. Dua na dredre levu, dua na sauca na, ta kila na nodra o, keda qo e tabula mai na koro, e? Io. Au vakasamataka e dua na italanoa ni a mai tukuni vei au, dua na ka au drodro sara na wa ni mataqu, na kena mai talanoataki ni dua na turaga me volitaki yaqona e Navua, ko e dua na tamani bele waka levu e vei au, wale na yabaki nona, kena, nona yaqona qai dua qai vataroga o koya vei taukeni ko dau volivoli yaqona, e vica na veni, qai kaya mai o koya, ni sa mai raica o koya na bele yaqona levu sa bau mai. Kaya sara mai o koya, 30 na dola. Kaya na daku tale mai o koya, kaya o koya, warai, au warai ko rawa ni ko volitaka noqu yaqona. Na yaqona qo, wale na yabaki noqu qaravi tu. Kila o koya na me dua tani, baleta o koya e volivoli tiko mai, e warai ni kila tiko o koya na nona oca tiko. Baleta ni ra warai vakaveiqona. Io, keirau qai raica keirau. Na gaunisala qoi, e rawa tale na ni keirau na vukei kora mai na koro, me ra volitaka na nodra yaqona, vua na gaunisala keirau. Koya na ko keirau se gauna qoi, keirau sa volivolitaki tiko, e tiko na vanua e biu kina ni rau yaqona na gauna qoi. Sa qai tekivu qo na kena, sa ma tekivu na kena vakau tiko qo, era volivoli tiko mai. Keirau veisaga tiko me caka, so na groundwork se caka tale tiko ga qoi. Me baleta na kena vakau na yaqona e valagi. Vei na veivanua ra na kwati mai kera volivoli, baleta ni tiko na export license. Keirau sa mani vaka export license tiko na gauna qo. Ke balebale keirau rawa ni vakau yaqona i valagi. Valu na vanua vakataki Amerika, Niusiladi, na Wasa Pasifika, mai na Irope, ko ra mera na kua rawa mai ni rawa ni vakau ya na yaqona, mera tarova na nodra biosecurity, mera ni vakau na yaqona. Vata ka Australia se warai tiko na gauna qoi, baleta ni se tabu tiko na vakau yaqona. Io, na gauna qoi keirau sa ma tiko vei keirau na export license. Ke bale kevaka o na kwata na me o vakota me vana musoqo, me vakau ya valagi, keirau ni vakota any amount. Wow. Kevaka o na kwata mai 50 na kilo, ma vaka Vakaraubuka, ma toka mai dua na marama New Zealand, kwata mai ko vei au na kwata 50 na kilo. Ma na November. Ke bale au sa na vakarautaka tiko na 50 na kilo November. Baleta na kevaka o warai ni keirau vaka export license, keirau na warai ni rawata me keirau vakauta na gauna qo na 50. E rawa ni vakau na gauna qo, na matanitu e vakatara tiko na 15 na kilo mo vakauta va na loma ni tolu na vula, e? Io, kevaka tiko vei, vakataki keirau vaka export license, rawa ni keirau vakauta na kena levu na kena warai ni vakaiyalayala. Io. No restrictions, e? Io. Oh, totoka sara ga. Koya na ka na vakaleseni, e? Dina sara ga. Io, na register na business. Baleta au gone, au raica au karua. Ni gauna e dola kina ni rau business, e tadola tale na veigaunisala tale ni business. E vaka e tadola tale vua na vanua mo raica o koko. Koko tale na vaka, koya mada kevaka au taro vei iratou, vakacava kevaka au volitaki, au via export bele, baleta mai na koro levu na rourou. Ko ratou, io, iko rawa ni export, ia me dua na nomu vaka qo. E tiko na kena gaunisala me tamuri, e? Io. E tadola tale, se me tiko rawa vei koko na export, ko qo kerea na vei iratou. Qo kerea na vei iratou, ratou na qai soli mai vei koko. Io. Isa. Au mani taro tale na vei iratou na tax, ratou na FIRCA. Ke mani vakacava, kevaka au na volitaka, tiko na yalayala, kevaka me nomu returns, e, kevaka o keda vaka na, keda qo na business, re lada vaka qo, vaka qo, ko ra warai ni kila, na matanitu ko na soli tiko vei keda na Betabeta vakadusi bisinisi, e? Na iTaukei, vakabibi mada na iTaukei. Io. Koya ni sa na gauna qoi, keirau qoi vaka nikua, dua noqu momo mai na koro e volitaki yaqona, au sa qai vakaraitaka o koya, momo sa vica, tini vakacava, mai na 10 kilo vei au. Au veisomitaki koya na nona loma ni vale. Ni vakaraici keirau sara na vakaraici au mai, ko veisomitaki koya na loma ni vale, keirau kauta mai na yaqona e liu, me ra lomaleqataka na kote mai na. Io, ma noqu raica na marau, e. Na koya na kevaka me, warai ni keirau apply taka na koya na e rawarawa na kena soli mai na laiseni. Ni keirau sa volivoli mai, me keirau kauta mai ni se vakau i valagi, kevaka e dua na order kau mai valagi. Ni rau na yaqona, me keirau volivoli tiko me yacova ni matua na ni rau yaqona. Io. Io. Koya na yaqona, yaqona qoi. Siga cai keirau va tiko sara mai Nakavika. Nakavika. Keirau va dua na veiwatini keirau vakarorogo tiko mai tamai Ema, tinai Ema, keirau dua na taciqu e volitaki yaqona, rau nodra yaqona 7 ki na 10 na yabaki. Io. Dua na ka me ra qaravi tu mai va na 7 ki na 10 na yabaki, me qai vavolitaki koya tu na va na 30, 40. Kemada na at least me toso tu, me vau vayacova tu na vanua, me veiganiti tu na nodra buno na wekada. Io. Koya na, koya sa mani vaka na ni rau rai me keirau volivoli mada na, me keirau veivuke vei kora. Me rawa ni, o keirau kila ni na dua na tamani veivuke levu vei kora na wekada. Keirau ganiti, nanumi tale tiko na me keirau na toso. Baleta qoi, warai kora na ni, baleta na ni o mai Namosi. I qoi, sa bau tale tu na veitaratara vaka me vata ni sa mata veitalanoa tiko vaka qo vei kora mai valagi, me yaga me tiko na nomu supply, e. Tiko tale na ratou na mai Vanua Levu, mai Cakaudrove, na koro vakawati ke, na vanua e vosa kina watiqu, na vanua vakaturaga, Koroicau, levu noqu daku sa ra qiri tiko mai. Vaka tale ga kina mai, vaka mai Bua, levu na farmers lelevu, e, io, mai Cakaudrove. E levu ma ra kera tiko mai kora, io, nu wawa tiko na, nu waraka tiko na nona gauna na Kalou, baleta ni na gauna e dola ke, me bau mai na supply. Io. Na inaki na ni dola ni bisinisi qo, e baleti keda na kemunu, mo ni vukei vakalevu, baleta ni dua na gauna balavu. E vaka tu mai qo, au qai mai raica o yau, noqu, kemunu na vakarorogo tiko mai, au mai raica tiko o yau. Na qito e dau caka tu, na qito ni yaqona qo. Na bera na noqu sa ma kilai ni sa ma register ni rau business ni export. Au wali kila ra kilai au vakacava. Ra message mai, ra message mai, ra message mai. Qo warai ni o keda na iTaukei, kora na, o ratou tale na kena, o ratou ia. Me ra sagai kora mai. Qoi, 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 au ka, no, au na, e tiko na inaki ni rau cakava na business. Kemunu sa ma vakailavo tu. Ni rau business qo e baleta tiko me ra vukei kora mai na koro. Baleta na nodra yaqona me volitaki. Kila ni na dua na tamani veivuke levu sara vei kora, e? Ia. Koya na gauna qo e keirau sa me on tiko na ni rau mai tiko na ni rau kabani ni, na ni rau ka ni vana investment vata na, e? Na te sa mani mai keirau vakadurui tale na ni rau bisinisi ni kabani livaliva. O vakayagataki kina na noqu cakacaka dede tu mai na tabana ni livaliva. Sa mani mai ni rau, tiko ni rau kabani livaliva. E tolu tiko na gauna qo, e tolu tiko ni rau licenseman, vata kei rua na ni rau electrician. Ratou cakacaka tiko na gauna qo, sa qai tekivu na job qo, ia levu na vanua sa ra qiri tiko mai. Tiko tale na kena office e Nausori. Era vakarawarawataka tale na neitou veiqaravi, baleta ni se vaka na mo se qai biu mai vana valevale, vana tabana livaliva ka ni na wa, e? Baleta se tu na ko na veiwekani vana tabana livaliva vana loma ni, qai, koya on tiko ni rau tabana livaliva, na kabani livaliva. Na levu sara kila ni levu sara na vanua ena rawa ni na toso kina na kabani, ni kabani livaliva e kabani, koya e bisinisi na ko tale na. Ni rau kabani tale na, warai ni vaka qo me na ka keirau dau vakarawarawataka vei kora na lewe ni vanua. Valu sa tu mai valagi ma keitou cakava oti na nodra cakacaka mai Amerika. Ra pa mai me keitou cakava na nodra cakacaka, ra saumi keitou mai. Keitou valu kevaka ra were ni gone na pate me ra were rate me ra qai vole vakamalua, okay, keitou na cakava qoi, ko na vole nomu yaya, na gauna sa ma ready ke, ko qo koya mai vei keitou, io, win-win, e? E keitou na raica tale tiko na yasana o Kora me ra marautaka tiko na veiqaravi. Bibi me ra veiqaravi. Warai ni baleta me tara o koya vakalevu, warai. Na vu ni keirau cakava tiko, karua, warai ni, we don't want to get rich. Baleta na koya bibi tiko, au na koya te mai, qo vaka na musu cakacaka tiko na tabana ni livaliva. Baleta ni on tiko na noqu veiqaravi vaka na, me sa bau tiko na mai. Vola gauna me ra qiri tiko na mai, o ira ga ra dau qiriqiri tiko mai, ko ra ta customers ni tabana livaliva. Io, veitalia niu sa me ra koya mai vei au. Veitalia niu sa ri, au sa ri, niu sa ri ta, io, soli vakasala mada ga vei au, cava mo cakava. Io, au marautaki ni toso tiko na noqu vakarau ni veiqaravi vei Kora lewe ni vanua, io. Noqu bibi, au kila ni mai toso tale tiko na qo, e vukei au tale tiko na vakalevu na noqu bula ni veiqaravi. Na dina niu mai retire va na FA, dina niu mai retire, ka qai toso tiko na bula ni veikacivi. Baleta na vanua tale na me ta toso tiko na qaravi itavi. Amen, amen. Na cakacaka, ia. Ni ta cakacaka vaka tiko na, e ta raica na, ni na vou mai na cakacaka, na keitou viva tiko na neitou tuvatuva, me keitou cakava vale neitou cakacaka ni loloma. Valu rawate tu na, saumi tu na kabani livaliva, e tiko na neitou tuvatuva. Raica na nomu tiko qo na nodatou teitei-vaki. Valu rawate, valu na yada. Au sa qai tara dua na tukutuku qo e dua na noqu bubu. Au na keitou na cakava me na wiring na nona vale, baleta ni kila ni ra na kwate tu na koya vaka na, e? Io. Ra ni keitou cakava me veivuke tu na veikora na lewe ni vanua ko rawate na saumi na kabani livaliva. Baleta ni sau lada sara neitou isau keitou biuti. Io, e veivuke vakalevu vei Kora, koya tale na tiko na, baleta na, me veivuke tale na vei Kora lewe ni vanua. Keitou dau soli vei iratou mai Kora me ra vole na nodra livaliva. Keitou kautaka me ra vole na nodra yaya ni livaliva. Keitou qai dau caka, ra qai qiriti keimami me keitou vakacakava na. Baleta e vola gauna na kabani livaliva, Kora dau kau tu na, vola na hidden cost, dau yaca tu na hidden cost. Oti na me qai tawari, rawari kila tu na lewe ni vanua, cava ra saumi tu. Vakacava na isau qoi. Au qai dau vakasala vei Kora. Raica na isau qoi, keitou na solia vei Koko dua na quote. Sigatoka Electric. Koko bau wavoki vei Kasabia, bau vei RC Manubaya, vei Vinod. Vakaraica vaka na duidui. Vole na koya sau rawarawa. Koya au kila ni rawa ni saumi. Sa ma rawa ni o ka qo koya mai vei keitou. E qiri tiko mai me rawa ni tabani, tou tabani livaliva me ratou vawa. Na kabani livaliva. Sa veivakauqeti sara na. Me vaka tiko me, na koya me caka tiko, karua me caka tiko me baleta tiko na bula ni veiqaravi, e? Na bula ni veiqaravi. Me kua ni caka na koya me tarawata na koya me rawa ni, kila me, ko me bula ni veiqaravi. Me dua tiko na bula. Io. Ko na inaki tiko na ni bisinisi. Totoka sara na karua. Au mada ga e tarai au vakalevu na nomu talanoataka tiko mai na turaga na, 8 na yabaki na nona yaqona. Me qai bau ya e Navua, me qai tukuni mai me 30 ga na dola. Eda qai raica na nodra qaravi tu mai na nodra teitei, dua na gauna balavu. Me qai vakasaulada rikitiki tu vana na kena isau. Na nomudrau cakacaka na veiwatini sa dua na tamani kalougata. O koya ra vakarogo tiko mai qo na nodra marau. Ni dua vei keda ga da gone ga iTaukei, vakataki kemudrau ni drau teitei tale na, drau raici koya na veiwekani ra teitei tu, na dredre ra sotava, sa dua dina na kalougata vaitamera. Kevaka e valu era via veitaratara mai vei kemudrau, mera wata mai valagi, e Viti, era tarai kemudrau ra vakacava? Na neirau Facebook page na Divine Mountain Kava Fiji, e? Divine Mountain Kava Fiji, na se Divine Mountain Investment. Na neirau Facebook ya, na ka ni yaqona, kevaka ka ni livaliva, e? Ena tiko na, au na yacaqu na va na Facebook na Sivina Likisani Vuga. Divine Mountain Investment. Kevaka e tiko na neirau naba ni talevoni, Ke rawa ni message mai, vei kemunu na tu mai valagi, kevaka o na kwate me vakoya na memunu yaqona, me 30, 40 na kilo, nu qiri mai na Divine Mountain Kava, me rawa ni vakotea vei kemunu. Baleta ni o nu sa ma volivoli tiko mai vua na Divine Mountain Kava, o nu sa veivuke tiko vei kora na tiko mai na koro, kora na wekada sara na ra tiko mai na koro. E wari kora na mai Namosi, mai Vanua Levu, macawa sa oti sa qai vakota na Amerika na dua na yaqona, yaqona sara mai Vanua Levu, mai Cakaudrove, mai Navonu, mai Cakaudrove. Manu veivuke sara tu na mai vei kora na wekada era tu mai na koro, era oca tu na teitei. Au dau raica na kedra rairai, nodra marautaki. Nodra marautaki na isau ni yaqona. Au kwa keirau kwa vei kora, ena wari lutu bale ni rau sau ni yaqona. Marau na ni lutu kaba, ni na saunaka mai valagi, ena biu tale e colo, baleta me rawa ni vukei kemunu mo nu marautaka tiko na nomunu buno. Na kwa au dau raica vei kora na kila na luluvu, era marautaka, era vakanakanaka tiko kora, ni ra marautaka tiko. Ke bale o vole ra gona kwa vaka qo, o ra vavole warai, ni o vole tiko mai na yaqona qo, na yaqona qo e kau sara tiko mai vua na veikorokoro. Na veikorokoro, mara veitaratara tiko mai qo, mai Kadavu, mai Bua, mai Vanua Levu, e? Io, Naitasiri, na koro na kwate mera, ni na bona mai na order, au sa ma na qiri sara vei kora me vakarau, me rawa ni vakarau mai na yaqona, me rawa ni qai kau ya. Na kwa au cakava tiko na gauna qo, koro gone, mera bau mai, mera vuna dra yaqona, keitou qai mai tawane, qai dau vakau. Baleta na i tamani vuvuki levu, ke ko kabibi, baleta na yaqona, o keda na iTaukei, tavagunuvi tu ke valagi. Dina sara. Io, koro ko na noda, o ratou na nodatou wekadatou kadua, o ratou ni mai valagi, o koro gone va empty koro na iTaukei. Baleta ni o koro na, ra gunugunu vasivi na yaqona. Dina sara. Era valati koro. Ra qai tiko tale na koro na kai yanuyanu karua, Samoa, Toga, Hawaii. Qo era gunu yaqona tale tiko na vaqo, koro na taukei ni vanua, e? Io, Vanuatu. Vanuatu. Io. Kila ni levu na vanua vaka mai valagi ra voli yaqona ra Pacific Islands, ra Islanders, ra gunu yaqona tiko vakalevu. Ia na yaqona na i, au gone kwa vei kora, nanuma ni o sa ma volivoli tiko mai vua na Divine Kava, o sa ma vukea tiko mai e dua na bula ko, ke o ma diva mada mo nu vakaraici kora na yaqona tu mai na koro, e? O struggle, e? Io. Yes. Ra gone, au lewena tiko dua na Facebook page, nodratou na gone Cakaudrove. Ko na yaqona farmers, e? Na yasana o Cakaudrove. E dau, ra dau tabake mai o kora na nodra dau buno tu ko na, mera buno, e? Mera taba tu mai vanua. Na nodra matalitaka tu na nodra teitei tu, e? Io, kevaka eda sa rawa ni veivuke tiko mai na gauna qo. Ena lailai sara na koya na bau mai vei keirau, baleta au na gauna qo, au sa bau lailai sara na lada sara. Ena levu na koya e bau vei koya, o koya tale na ena vakatara na nona bula, ena vakauqeti na nona bula, ena lako kina na nona bula ni veisiga, ra vuli nako na gone, ra vakaisulu nako na gone, era tiko nako na gone vua na dua na vale, era marau na veiwatini, era, ni sa ra marau na veiwatini, era na susugi nako na gone. Na koya kece na ena va, ni o cakava mai dua na veivuke vaka na, ena vakatara dua na bula ni dua na matavuvale. Keirau va dabe sara. O taleitaka sara na koya o koya na social impact, e? Na ka drau cakava tiko kemudrau e duatani na, it's a very unique business model, e? Na ka drau cakava, drau nanumi kora sara na, o kora na teitei tiko, vata kei kora na vuvale. Au taleitaka mada ga nomu kaya mai na, ni sa lai voli sara na mai na yaqona e loma ni vale. Ni sa vakaciriloloma dina. Au luluvu sara na niu raici noqu momo nikua, levu na luvena, e, au baya, au taro sara, sa mamatua na, maduki na yaqona, io. Voli sara na nona vale, kila me ra qai dau nanumi tale na bau mai na vua, e. Io, ina e dua na bula, au wari kila na cava na tarai koya, se kevaka e dau volivoli mai, au dau vakanakonako vei kora na dau volivoli mai, baleta Na ilavo sole tiko mai e mai tara tiko e dua na bula ni dua na matavuvale. E tu ra tu qo i Viti, ko ra struggle tu mai ka ra warai kila tu ko ra, vata ko ra, ko ra warai ni mai veitalanoataka ko ra na isau nodra yaqona. Ko ra ni ra bau na vaka qo, ka mada mai Navua se ka mada mai Savusavu. Ko ra ma ni ra bau mai, ma ra dua tiko na ka ma ra tu mai nodra vakasama. Me vakavoli na ti. Na vu ni vakavolitaki na yaqona, ke vakavoli mai na ti, se uniform ni vuli, se dua na icoi, se dua na ka. Ni sa ma ra bau tiko mai na ilavo na e sa ma kaya o Baia, sa ma na, ma na ga na me ra tara, me cava tale, me ra vakoti tale mai vei kena ilavo. Ke bale ke sa tukuni ga mai na 30 na dola. E, ko ra, sa ra na ciqoma na ti? O qo vakasamataka na nodra rogo tu mai. Era taro tu na ilavo na, era taro tu na nodra vakasamataka. Qo yaga me saumi vei au e 60 se 70 sara na, se 80 vei au na yaqona. Baleta ni sa vica na yabaki noqu druti tu, noqu werewere tu. Druti, siga mo bau vakadruti lesu mai. Noqu vakateitei tu. Vica na yabaki nomu raica tiko nomu yaqona. Oti noqu vakatara tu mai. Mo vakasamataki. Na bula era sotava, era sotava tu ko ra na tu mai na koro. Io, levu ra teitei tu na gauna qoi. Na teitei tu na gauna qoi, na yaqona, na kona era gauna qoi, na kona era waraki tu mai, e vica na isau ni yaqona. E vica mai qori. E levu ra kerea tiko mai, io, kevaka sa lako mai dua na order qo, au na qai kaya, kua ni leqa. Io. Kila, me vaka tu na, e? Io. Me dolavi na business qo, me tadola, me rawa ni bau, baleta na gaunisala na qo, era dau cakava tu na wekada qo. Ko ra dau veisolisoli. Io, qo sa tobo na kwanai, rau sa ruku mai loma na turaga veiwatini. Qo na ka drau cakava, isau ni masu. E valu vei ko ra na teitei tu era na marautaki. Qai sa cala tu mada ga na divine, e? Divine Mountain. Kena ibalebale na veivakalougatataki mai lomalagi ena tara sara na nomudrau business karua. Amen. Na wari ko ra na kila na ni tarece era marautaki. Vaka au qiria dua na siga na, dua na siga qiria na kavika, koya tiko mai dua na tavalequ. Keitou sa veitalanoataki kemudrau tu na, vaka sara qo o yau. Dou kua ni veitalanoa ko ra na, dou masulaki rau tiko. Ka dina sara na masu, me bau tiko na masu, e? Me bau tiko na masu. Karua na levu ni rawarawa tu, ko ra bau ra veikilaitaki. Era veikilaitaki. Ia, au sa ma raica, au cakava tiko na, keirau cakava tiko na ka, ra veikilaitaki o kora. O ra vakadua ni, o ra ni dua vakadua ni vakaraitaka mai vei koko. O koko, vole vakacava tiko, vole tiko mai vei kena mai yaqona, kevaka ko i Viti, o keda na iTaukei, ko ra ni koya mai vei koko. Keda ra ni veitalanoa, veiwasei. E ko ra nai? Levu. Dredre vakadua. O volitaka tiko vei ke. O ko tiko mai vakacava na mai yaqona. O vakacava, vakayaco vakacava tiko, vakacava na yaqona qo, o vako tiko vei ke. Qai o dau kidacala na, o dau veiqiraki vei iratou na gone na mosi, ratou tu mai vana Facebook, e. Na yaqona e vei, yaco tiko ya vai, Cook Islands. Vei Nelada, vei iratou na tiko mai Nauru, io, na yaqona tiko qo, na yaqona cava, o cei supply tiko ya? O province, o cei valu ko ratou. Ia, sa vakabau ya qo Divine Mountain. E macala na e loma. E na. Davo kece o ratou qori, davo province. E tu tale mo kora masamasaga, o veka. Masamasaga ni sa ma rai tu mo koya, ni sa ma rai tu mo koya, bale kece vakadua, e. E cuva kece na veivunikau. Io. Oi, sa totoka sara ga, keimami marau sara ga, au kaya tiko vei Lavo. E vaqo mada na Hawaii, e dua na turaga ni Hawaii, raici Lavo e tauni. Nona raici koya na rogoca ga na Fiji, sa taroga sara. E tiko vei koya na yaqona. Na taro sa vaka sara tu na mai na ni, na yaqona ni Viti sa duatani na, e naba dua, e? Io. Io, sa dua na koya na Viti. Io. Au vakota mada sa moti Niusiladi. Vakota mada mai dua na yaqona i ke. Baleta na yaqona koya sa tu qo sa mix, sa mix tu. Ko ra dau vaka tiko na i. Mera vole tiko mai Valakasa. Io, na ko ra mai wini tiko, ra mai wini tiko, e. Ia, e vole qai dau volai tu na vaka qo, era wini vakalevu tiko. Ni ra business taka, mera rawata kena ilavo levu, e. Io. Sa dina sara ga, e. Dua na turaga qo e vakabula tiko mai, bula vinaka Peniasi Dakuwaqa. Koya tiko mai o koya i vei kedaru karua. Australia, kemudrau na marama, sa rai 200 ki na 300 na dola dua na kilo na gauna oqo. So na vanua oqo e rawa sara ga ni 1000 na dola dua na kilo. Io. Mai Australia, e, io. Bula vinaka Losana, Losana Bici, vakabula tiko mai Melbourne. Dou bula mai, dou bula mai Shepparton. Sa totoka, totoka vakaoti na sema tiko mai. Losana, kerekere me levu mai na ota, me bau mai Namosi, kerekere. Yaqona Namosi, yaqona kamica. Io. Io. Levu na vanua. Levu na vanua, ra tavako yaqona mai ke, io. Levu na yaqona e tu na, dua na gauna keirau veitalanoa vata kei o mataqali, o koya nona cover crop, e. O koya e vakasala, keirau veitalanoa na. Io. Caka dua na vuli mai USP. Raica. A tekivu ni. Mai yawa sara na ko karua. O Joe qai vavosa ke o John Sandy, ko na nona cover crop, e. Au sa mai qai dabe tiko mai colo, sa mai qai kua tiko mai vei Master Semi Bilitaki. Master, au via veitalanoa vata kei mataqali o John Sandy. Ia, drau vakadrau na tamata. O, cakava dua na appointment, au via veitalanoa vata kei koya. Vakasara ko, io, na oti na qo, ni dabe na rau, boya, au na dabe na rau, sa bo sara, au vadabe yasana keirau veitalanoa. Vakauqeti au o koya. Vakauqeti au sara na o koya, nona vakamacala mo ko vei au. Dua na iko kwa tiko ya, o ni o koya tale na e sa ma dua na o koya export cover, e? Io, tiko na mataqali. Ko na cover crop, e? Io, vaka na ko sa ma koya oti, caka tale tiko voli na groundwork na kerekere tiko yani vei kemudou na tiko mai valagi. Right. Mai kemudou na tiko mai Hawaii, baleta na voli na kena vakau tiko yani na yaqona na sample, e? Yes. Koya na i dau levu na koya era dau koya mai valagi, era veivuke vakalevu na vakau na yaqona. Dina. E veivuke vakalevu sara vei keirau ni keirau raica keirau na koya me keirau caka me keirau vakarautaki. Vata kei na kena pack taki na yaqona, na kena kau. Sa totoka kila ni, io. Sa dina taucoko sara na, e dau na kau taleitaka vei koya ko karua o taro, e? O bau sara na, e yaga ia na nomu cakacaka mai na 26 years at FEA. Customer service, na nomu cakacaka o vatara sara na mai na mawe ni vako, e? Bau na FIRCA, o vataro mai vanai, o vakatataro, qo e raica, e rawarawa ni da taro na, e vakarawarawataka mai vei keda, ti? Rawarawa, e rawarawa. Sa. Rawarawa, e ni tatara vaka qo, vakacava ke vaka qo, e u vaka business vaka qo. Ko ra qai vakamacalataka mai vei keda. Na koya na me cakava me tiko na vei keda na, you have to have the time, e? Mo bau mo vatara vakasala. Ni keitou raica ni tara vaka qo, e rawarawa sara. Mo soli tu mai na nomu certificate mo export. Ni mo duatani. Kevaka mo qo travel tale as an exporter, mo qai travel i valagi, mo te ma Amerika se New Zealand. O sa ma travel sara tu na, vaka export mo qo kote tu vica na, lewana na levu ni kilo kote. But ni o travel tiko na vaka exporter. Io. Tamani, ko ni na dau cakava tiko tadola tale, tadola tale, e? Tadola. As an exporter. That is so good. Isa, vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Ke so ra via taro, sa tu sara tu ga qo na marama qo a Sivina Likusenivuga mai Vunidawa. E soli tu na nona gauna, e valu vei kemunu, vinakata mo na veitaratara, sa bau rogorogo nako dina e karua na veilaqa, e valu ra vakanakonako tiko na mai qoi. E le valu na ka ra roga, ra mai roga, era vuli vei ko. Io. Vaka na gauna qoi, au saga tiko me, au taro tiko, au cakava tiko so na, au tarogi tiko dua na, e vakacava tiko na yaqona, na kena vakau tiko valagi. E rawarawa meu vaqara, au tiko mai na stage na gauna qoi, au vaqara noqu business partner. Business partner mai Australia vata kei New Zealand, me rawa ni keitou veivoli, me keitou veivolivoli. O rau sa vaka business tiko. O rau sa vaka business tiko o rau. Qai ma, o kila ni o koya tale na, keirau sa qai vakaveivodonitaka me keirau sa business partner. Dua tiko mai Australia, koya vakabisinisi, koya lewe ni vanua. Koya sucu tale na Viti, koya lewe ni vanua, marama ni Loma, vakarorogo beka tale so na mai na gauna qo, e bula Catherine. O kila ni na gauna e keirau veitalanoa tiko kei, au qai kaya vua, au lukata me dua noqu business partner, baleta au rogoca tiko au ni rawarawa na veivolivoli ni dua noqu business partner on the other side. Qai kaya sara koya, why can't we be partner? O koya. Au qai vaka sara qo, au mo tukuna vanua, ma donu sara me keirau veitalanoa nai. Qai, o cei me tiko mai Niusiladi? Na kona era dau cakava tiko, qai search-taka vua na vaka qo, me vaka qo na Divine Mountain PT, Investment PT, PG. E? Oti nai. Me qai dua vaka na, me dua noqu business partner ko sa business na tuna, kevaka qai dua tale me kau na noqu, ni rau yaqona Niusiladi, via volitaki. Ko sa volitaki tiko, that means ko sa na vagataka tiko na Divine Mountain, New Zealand. Investment PTE New Zealand. Kila me vaka tiko na, e? Vaka me vaka na, o koya tiko nona product o koya. Ke bale koya volitaka mai vei au nona product, au volitaka vei koya nona product in New Zealand dollar, koya vavolitaka sara Amerika, kevaka e vaqara tale o koya e dua na nona. Au qai raica tiko na, au search-taka tiko vola na business vaka qo vaka Taki Mai, e? O Taki Mai mai Levuka, e? Koya tiko na Taki Mai Fiji, kei Taki Mai New Zealand. Io koya, au qai, e tiko nona business partner, me vaka qo ko saga tiko, me vaka na, me rawa ni, warai tukuni meu va, o koya dua sara na nona business vakataki koya. O koya, au na meu vakauta vei koya na noqu product, noqu ya, na ni rau yaqona. And she sells it on our behalf. She send me back the money. Ia. Vaka tiko na, ena tiko na, ena rawarawa. Rawarawa. So you have to be in it. Levu na ka o vulica, baleta ni da duri tu mai taudaku, ni da rai tu ya, e vaka eda voro tu beka, e, ke koya vou, eda vaka da via butu e liu, vaka, are au voro, sa roti tu mada na qoi. Io koko, vata kei nomudou nau e vale. Drau dolavi na lomudrau, drau kaya, drau daru cakava mada na. Kevaka era tatadolodolo mai na katuba, nako, kevaka e tasogo mai, daru vakacara tale dua na kena gaunisala. Totoka sara na nomu veiwasei nikua. Io. Ni dola vaka, sa va tiko vua na kena vaka me business partner, vaka, kevaka te kemudrau. Kemudrau na nu vaka, koya mada, kevaka kerea vei kemudrau me tou partner, kemudrau me tiko mai Hawaii, au tiko vaqo. E rawarawa tu. Io, me dua me da veikilai nako. Vata warai kita partner tiko vata kei koro ko i valagi. Ma rauta na ko i valagi, ma rauta na koro na, e? O koro qo i ta mai bula vata tiko i Viti. Baleta me ta, keda na, vata keda na veitrust-taki na vakai keda. Io. Sa dina sara ga ni da tamata vata na, eda kila na iwalewale ni noda vakasama. O raica mai o koko na buno, au vakasamataki iratou tiko na cauravou ni Cakaudrove, ra taba tu, ra buno tu, ra tu na iteitei, e? Me lako vata tiko na buno na i vata kei na isau ni yaqona, e? Isau ni yaqona. Me biu vata tiko. Me vata na dua na gauna, ni sa na toso na konai, o na kaya, okay, 100 na dola, 1 na kilo, 100, dou volitaka mai vei au. Kila, me vaka tu na veivosaki. Oti mo na qai raica me ra veidosaki, ko ra qo na veivakalialiai tiko qo na veimakete. Ko ra middleman. Ia na karua, baleta na gauna au sa, au rogo ni va, gone va ra vatarogi tiko na ratou na buyers care, au rogo. O cei so sa ra apply-taka mai na nodra export license. Baleta o koya ra leqataki keda tiko, o keda na taukei, o keda qoi. But o keda, we connect directly to the village people. E? Keitou connect vei ratou. Both ways, both ways, e? Io. Both ways. Kedatou, kevaka o qiri ni ko Cakaudrove na koro vakawati ke, ratou vakauta mai vei na yaqona, se o qiri e Bua, se o qiri e Kadavu, ratou mai. O koya warai, ra na vakacara o koya na nodra supply. Ra leqataki keda tiko, me talei levu o keda na iTaukei me ta dusitaki qoi. O na raica o koya warai bera tubu i macawa na so ni yaqona. Ko na koya tiko me tubu i macawa, me sa na kua ma rauta na veivakalialiai era cakava tiko vei keda. Ko na veiyabaki sa ma oti me yacova tiko mai qo. Man, karua na veilakoyaki nikua, e valu era vakanakonako tu mai qo, e warai ni caka rawa. E valu ra sema tiko mai Amerika, e valu ra sema tiko mai Australia. Na koya mai wasavi keimami, e dolava sara ga na rai, qai vakauasivi na nodra rarawa tu, na nodra ta tu, e valu na dau teitei. Nikua era na rogai na koya drau sa cakava na veiwatini. E saumi nodra masu, tamani veivakalougatataki levu karua. Io. Dua na noqu daku koya e famasi ko mai Cakaudrove. Ko qai veivakota na yaqona. Io. Au qai au tukuna vua, rawa ni keirau vakote. Vata mai na kena levu keirau vakote. Keirau na vagataka na neirau laiseni. Au tarogi iratou na biosecurity, e rawa ni cakava nai, eratou kaya ratou, sa vakatau sara ga vei kemudrau. Ia na ka tale ga qo, ra cakava tale tu ga o ira qo. Kena ibalebale, kevaka e vei kemuni na varogo tiko mai, au vakabauta ena connect, levu na vei kemuni connect kece na veikorokoro tu qo. Kemudou mai Kadavu na tiko mai Amerika, e? Levu sa tiko ga mai Kadavu na yaqona, mai Ovalau, mai Niusiladi, kemuni na rawa ni kaya. Io, e levu, dua keirau veitalanoa tu na siga ya, kakua ni o tuakana e tiko mai Niusiladi, e via kauta mai, au vakauta, via vakauta, kakua via vakauta 30 na kilo. Io, mo tala, kauta ga i kea, e qai sauma ga na kena vakauta, au rawa ni o keirau vagataka, kauta mai vei au mo mai vakauta. Ya na veivuke keirau rawa ni cakava. Baleta na cava? Io, me vakau kina na nodra yaqona. O koro tu mai na koro. Sa. Baleta koro vaka ratou tu mai na koro, ka mada ratou mai vale, kevaka ratou veivakota nodratou yaqona e Hawaii, vei 50, vakau ya na yaqona. Keirau ni keirau vakota ya. Baleta na gauna qo e rawa tiko ga ni dua e vakota ya na 15 na kilo. Au tarogi iratou na biosecurity. Ka ratou, e vakatau sara ga vei iko. Tau sara ga vei kemudrau qori. Baleta na laiseni sa nomudrau. Io. Na veivuke rawa ni keirau cakava. Baleta ni keitou, na veivuke sa, era mai veivuke tiko kina na wekada ko ra oca tiko na buno tiko. E? Via yabaki, via yabaki, tena yaqona, e? Baleta na yaqona gauna qo e sa ma bula, bula tu kina na wekada, rawa na vuli, tara na vale. Io. Ra maroroi na ilavo baleta na kena nodra qaravi vakavuniwai na gone, era na qase. O kila dua na gaunisala qo e me rawa ni, io, rawa ni ta vakasamataka tale me ta veivuketaka me rawa ni levu me dau keda qoi. Era vakataroga tiko mai o cei vola sa vakalaiseni, baleta ni ra leqataki keda tiko ni o keda qoi. Vakataki au, kevaka au sa ma na keirau, sa ma na kwate qoi me sa ma me toso tiko na yaqona. Mara na via vakabauti keirau na ora na vakai keirau, o ratou mai Vanua Levu vata kei ratou mai Namosi. Baleta sa mara via oti sara beka me takoso mada na, mo oti na boy na avo na via vakaliliai. Sa ra takoso na River Road, River Road mai Morimono, e? Vakadua. E, se vei kemuni na vakarorogo tiko mai. E, rua, na yaca ni gaunisala ya mo ni nanuma tiko na River Road. Mai Nausori, e marautaki sara ni sa tiko dua na nodrau valenivolavola na turaga marama veiwatini. Da marautaka sara vakalevu na nodrau mai veiwasei na bogi nikua, sa kamikamica dina. Na vakarorogo bau tu mai qoi, e dua na ka na levu ni ka keimami vulica vakauasivi na nomudrau yaca ni kabani qo, e Divine Mountain Kava Fiji, e? Kava Fiji. E, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, a sara ga na gaunisala ni via, ke vinakata ni veitaratara, ni gole ga ena nona Facebook page o Asivina, Asivina Likusenivuga. Likusenivuga, e? Ni gole ga ena nona Facebook page, rawa ni o ni taro sara ga ni kina. Sa totoka vakaoti ni sa tiko na nona isema, sa mai veiwaseitaka o koya. Vakauasivi tale ga na tabana ni livaliva, tiko na yaqona, tabana tale ga ni veivakalivalivataki, levu i keda na tu i valagi, eda sa tekivu tara vale tiko mai Viti, kevaka e so e tiko na nodra vakatataro na ka ni livaliva, sa rawa sara ga ni ra veitaratara qo vei Sivina. Au marautaka tale ga na vale tale ga mai Gasaudrau sa dola tu, me na lai vakalivalivataka sara ga o kemudrau e karua. Ia karua, ia, dina sara na, ia. Baleta ni sa ma bau rawa tu na livaliva na koro. O, vakaciri loloma ni vakalivaliva na gaunis, na vale mai Gasaudrau. Ni vakatiko Lomadonu, ni vakatiko Bale. Qai wavokiti tu na Divine Mountain. Ia, wa. Vakadua. Uhu, emeni. Qo sa waraka tiko, sa wili au tiko qo o Lavo me dola na border me vuka ya. Io, sa marau sara tiko me qai bau ya. Dou qai vasota, dou qai vaveitalanoa e Viti, e? Io. Na kakarua, io. Isa. Dina sara na. Vinaka, vinaka vakalevu sara na daru mai veilagoyaki nikua, e katoa neimami noke, neimami mai rogo na nomu yalonakwa, kemudrau vakaveiwatini na nomudrau mai wasa, na nomudrau sasaga vakabisinisi, keimami yaloqaqa yani, keimami kila ni tiko e dua na turaga marama iTaukei e valataka na nodra dodonu, nodra dina na dauteitei. Me vaka o koya tiko na ikarua, e dua na gauna balavu e vaqitori tu na isau ni yaqona, na veni lutu bale, lutu bale sara e ra. Era warai ni kila tu na o lima, ono, vitu, walu na yabaki nodra ogaogataka tu na isau ni yaqona qai sau ca. Ena nomudrau sa ruku mai qo na turaga marama veiwatini, e sota donaka sara ga na nomu sa mai cegu, Ia se tu ga na nomu isema, e? Vei kora na lewe ni vanua era kilai kemudrau nako tu na nomudrau cakacaka. Ia, keimami vakanakonako tiko ya, keimami masulaki kemudrau ni na kalougata na nomudrau sasaga, ena vuaivui nako na nomudrau bisinisi. Me ra ga ni mai cava na daru veilaquaki, tiko tale eso e valu mo vakanakonako beka vei kora, te vakabula se dua nomu vosa ni tatau ena vuku ni nomudrau bisinisi, sa kena gauna qo. Naka vakalevu, au vakanakonako vakalevu vei kemunu na vakarorogo tiko mai, na kila ni na ka ni vuli vakalevu sara. Au tu vakarau mo na vakasala, levu ra sa maqiri mai, era message mai vei au mo vakasalataki kora na gaunisala, me ra muria kevaka ra via vakaduri na nodra bisinisi, se cava me tara ni veiwasei, dou nako me ta veiwasei. Vei keu vakanakonako vakalevu vei iratou na mai na koro, na veivakabauti tiko, na dau vata na matavuvale, au vakawati kina, na yasana vakaturaga o Cakaudrove, au vakanakonako vakalevu na nomudou dou veivuke tiko mai vua na neirau sasaga qoi, au kaya tiko vei iratou ni ka qoi ena yaga kece vei keda, na veiyasana kece. Wari kora na ni yaga vei keirau, yaga vei keda, yaga vei kora na wekada. Eda na vukei kora sara vakalevu na nodra bula na veisiga, na youth, vei kora tale na era dau veivuke, vica tale na levu na veivuke sa ma dau bau mai vaka gone bau mai vei keirau, gone keirau veivuke ke, keitou matai ni yabaki keirau tutei, ratou bau mai na young farmers, mai na ruku ni Bua mai Namosi, ratou mai kerea vei keirau, me keirau vola na nodratou tani. Me ratou vakateitei, keirau vakayacora na ka. E veivuke vakalevu vei keda na, vei kemunu mai na koro. Au vakanakonako vakalevu na veivakabauti, na veivuke tiko, na veimasulaki tiko. Vei kemudou kece sara na veivuke mai valagi, na dau veivuke tiko mai, na veidau message tiko mai, na update taki au tiko mai na sau ni yaqona mai valagi. Vakabibi mai Niusiladi, Australia. Ia Australia sa ma dua na ka na nodra mistake tu na qo ni Viti, ena qai sega e dua na gaunisala me yacayava ena Divine Mountain. Amerika, nako vakalevu na veivuke tiko mai, na dau soli vakasala, na vakayagataka tiko mai na bisinisi. Wari kora na ni na kila ni na bisinisi ni na veivuke tiko mai, o na support-taka tiko mai na bisinisi na Divine Mountain. Ena veivuke tale tiko na vanua na nodra bula na wekada. Au sa dau kaya oti, wari ni kabani qo me duri baleta me vavalagi beka, we don't want to get rich, but vaka e toso tiko na veikacivi Kalou, e. Me rawa ni qaravi nako tiko kina itavi, me rawa ni caka tiko na qaravi ni matavuvale, na lotu, na matavuvale, vata kei kora na wekada era na kwati me ra vukei. Na kabani livaliva, levu sara vakayagataka tiko mai, vinaka vakalevu. Na kemudou na tiko mai valagi, vata kei Viti tale na dau veivakabauti. Au kere veivosoti tale tiko na vola gauna, levu na gauna au kerea mo kerea na veivosoti. Vei kemunu na vakarorogo tiko mai, vola beka na dodonu mo vakanakonako ya vei kemunu. Vakanakonako vakalevu vei kemudou kece na dau veivakauqeti vakalevu, dau levu dau vakauqeti au vakalevu. Au bibi eratou na cakacaka vua na tabana na EFL, e. Noqu cegu mai na, noqu sa vaka, au cegu mai o ratou qai, o ratou vukei au tale tiko na vakalevu na noqu dau ka ni livaliva, noqu veitaratara, veivuke sara vakalevu. Vaka na au se cakacaka tu na vua na EFL na gauna qoi. Ni rau veivuke vaka ka na veivuke na koro, na yasana Vatarua mai Vanua Levu, na yasana Vanua Tiqu, vata na kena mai Namosi. Na noqu vakasala tale na vei keda na lewe ni vanua, vei keda na vakarorogo tiko mai na gauna qoi. Me da kua ni dau suka i muri, da, we just believe in ourselves. Kevaka o kila ni o rawa ni rawata na bisinisi, na koya na o taleitaka mo cakava. Kevaka o rawa ni o cakava e dua na bisinisi qoi, raica e dua na koya o taleitaka. Me nomu taledi, me tiko vei koya ko na passion, e? Mo na bula ni veiqaravi, e? Na bula ni, na koya tale na mo tataunaka vakalevu, na noda bula ni veiwekani. Au kila na rawarawa ni toso noqu ni rau bisinisi. Ni rawarawa tu na noqu, na ni rau veitaratara vei kora na lewe ni vanua, wili kina na veitaba, ira na veiwekada tale eso. But ni rawarawa tu na noda veiwekani. Veitaratara vei kora veiwekani. Ra tu vakarau me ra vukei keda. Baleta kora sara ga na i. Vaka keirau bau na koro, keirau vakayagataki kora na wekada, kora na yada, Ko ira na gone tina ra liga e duataka tu na luvedra. O ira sara ga se matavuvale keirau raica ni dodonu me vukei. Eda ra dau vakatukuna vei kora me ra bau mai tava druti, qai soli vei kora ra 30 na dola. Caka na kedra vakasigalevu. Keitou nikua, keitou baleta me ta vukei kora kece tale tiko. E vala kwa e tara ni ta veivuke ake, e? The social impact. Kora na vatarai kora kece vakadua. Wari kora na dau te yaqona. O kora mada na, o kora era rawa ni ra veivuke mai vua na noda business. Rawa ni ta veivuke tale tu na vua na nodra bula ni veisiga. Kevaka ra kerei keda mai. Ia. Vua na veikorokoro, kera me nomudrau itavi qoi. E bau sara tiko na kena ilavo koya me sa qai tiko qoi. Ia, warai tale, baleta kevaka au na retire, au na mai tukuna tu na vaka qo, au warai kila na cava mo cakava. Baleta ni sa ma vaka tu mo, sa ma mo tu vaka qo, me ra ni caka tu dua na ka, me ra ni cakava tiko na, me toso tiko na qaravi itavi, karua. Me cava sara na gauna sa ma buluti e matada na qo, le qai oti na qaravi itavi, na veikacivi ni Kalou, e. Me ta qai mata na mai vaka qo, ma kacivi keda tu na Turaga, na cava me ta cakavi koya nikua, for him, e. Koya kece me caka, na nomu intention is very important. Baleta na nomu intention, me baleta tiko na noda vakalagilagi tiko na Kalou na dela ni vuravura qo. Na gaunisala cava me ta cakava. Ena tara vakacava na bula ni koya qoi. Ni o vakoti ni koya na vakacava mada na tuvaki ni yalona. Na gauna o vakasole kere vua na so ni yaqona nikua. Vei na 10 na kilo, ko dau cakava tu na ko 10 na kilo, ke 30 na dola, rawata na 300 na dola. Ni ko soli vua, ni ko 700 na dola, ni soli vua 70 na dola, 1 na kilo. Vakacava mada na tuvaki ni yalona. Io, me, e dua na yasana, keda na vakabulabulataka tiko na noda bula ni veiwekani, ta na laveta tiko na bula ni noda, vaka tale na noda bula ni veisiga, na noda veimaliwai, e dau bibi. Vata kaya na kena usutu taudua, me ta masulaki na noda bisinisi. Vaka na ni ta masu tiko na bisinisi. Na masu me bau vuna. Masulaki tiko vua na Kalou, God will direct you. God will give you the way. Possibilities. Ka kece na rawa. Sega ni dua na ka, warai dua na ka bibi mo koya me warai rawa. Na gaunisala, na inaki na me donu tiko. Me kila tiko na o koya, na inaki na me baleti koya, na vakacerecerei tiko o koya na dela ni vuravura qo. Ke sa vaka tiko na noda inaki me baleta koya, baleti koya duadua na Kalou, o koya na qai soli mai vakalevu vei koya. Baleta koya na vakayagataki keda na, vakayagataki keda na, koya kila koya ni, we are his instrument of his love to the people, touching people's life, e? Io. Koya na vakanananu tiko vua na Kalou ni dua tale na gaunisala, vakaraitaka tiko mai na Turaga, me rawa ni mo tarai koya vakacava, dua koya na tara tu o yau. Me gone vau keirau a bau vaka qo keirau vakacava, e, kora na wekada, e. Na yasana vatarua, veivanua kece na. Io, me ra ta mai na noda vuli, na noda matavuvale, me ra ni tavuki kora. Na yasana kece na. Io. Na koya na, ko vakadua ni raica keda na malumalumu. E tiko na dredre. E tiko na dredre. E warai vakadua ni dua na vanua, e warai kina na dredre. Na dredre tiko. Na dredre ni lavo. Na dredre ni gaunisala na muri, na dredre ni veiwekani. E valu na wekada ra na vakasusu, ra warai, valu na ko na warai rawati, ko cakava tiko na warai. Ni sa ma tiko o koya, ni sa ma nomu inaki me vaka nona inaki, me baleta mo na vakalagilagi tiko na Kalou, ena dolava na Kalou na gaunisala kece mo muri. Ena dolava vei koya, na vakaraitaka vei koya. Ena, o koya ni sa biuta mai o koya na gaunisala, ena toro dodonu na gauna o koya. Warai vakadua, ena ka, na cakacaka ni Kalou. Dina sara na. Kalou, dina, au vakasamataka tu na gaunisala na cakacaka ni Kalou. O koya na veivakalaveti, o koya tale na. Warai tukuni me ta vaqaciqaci keda, warai. Warai levu na dei me tukuni la, me ta vaqaciqaci keda, no. Na cava, warai. La, na cava o rawa ni cakava. Na isoli vei koya na Kalou, o koya mo wase. Wase. Ni soli mai na ilavo, mo wase, wase vei koya na wekada, wase qo, vaka na noda cakava tiko na gaunisala. Na veigaunisala veivakararamataki qo, ta me veitalanoa na veiwase, e? Dina sara na. Na vakalevu. Levu ra qiri mai au dau marau mo dau wasea vei koya na gaunisala, au dau soli, vakacava ko ra cakava ka qo. Vakacava ko ra cakava ka qo. Io. Se me ta veiwaseitaka tu na gaunisala ni na veivuke, e? Sara ga. Lako vata sara tiko na tiki ni Vola Tabu na, eda na kalougata ni da sole na ka, e? mai na taura na ka ni da vukea e dua, se da vukea e valu, e solia vei keda na yalo marau, ni o kila ni o na lai tara na nona bula tale e dua, e? Divine Mountain Fiji Kava. E? Divine Mountain Investment Fiji. Io, Divine Mountain Kava. Divine Mountain Investment PTE Limited. Qai Divine Mountain Kava under that banner. Io. Okay. Wow, sa totoka vakaoti. Raica vei kemuni, levu sara taro tiko mai qo. Vei kemudou na sema tiko mai Niusiladi, au kila dou noqu daku e sema tiko mai qo, au kila dou turaga dou karamaca vakalevu. Vei kemuni dou karamaca vakalevu, sa koya sara na marama qo ena vukei kemuni, au nona kwati tu na yaqona mai Waivaka, ena yaca ya vei kemudou, vei kemudou na sema tiko mai Niusiladi. Au sa kila tiko mai na gaunisala mo dou veitaratara mai. Ia. Io, Niusiladi vaka e levu tiko na ratou matau tiko, ratou na gunuvi tiko na kasa, ratou vakoti ka koro qo na kasa. Warai me gunuvi na waka dina, waka ni Kadavu, waka ni Cakaudrove, waka ni Namosi, ni Ovalau, ni Bua. Ia, ko nodra na wekada. Ia, noqu qiri mai vei kora me ra ni vakoyana me ra yaqona, e? Au na tu vakarau mo vukei kora me ra vakoyana. Vili, vili. Ia. Oi, tako, tako, tako vili ve. Tako. Lavo, o lavo. Oi, tako, o noqu daku, noqu daku. E, sa daku qo, qo, ratou sema tiko mai Niusiladi. E, vei kemudou na sema tiko mai, Losana Bici, mai Malevani. Sa tu sara ga qo na marama keda vaqara tiko, sa vosa tu yani qo. Da marau ne liu, e liu se da dau rogorogoca tiko ni tiko dua na ranadi kei Viti. O kila sa koya sara beka ga, koya sa dabe tiko qo. Vinaka vakalevu karua. Sa vinaka vakalevu sara. Keitou vakanakonako sara tu ya vakalevu vei kemudrau vakaveiwatini. Vei kora na taro tiko mai, na nomu tiko na Divine Mountain, na nodrau brand na turaga veiwatini ena vuku ni nodrau veiqaravi ni yaqona kei na veiqaravi ni livaliva. Vinaka vakalevu sara karua, keirau sa vakanakonako sara tu ya vakalevu vei kemudrau ruarua. Donu. Vinaka vakalevu kemudou na vakarorogo tiko mai. Valagi, Takovi Live, bula. Vinaka vakalevu na supply yaqona tiko mai, o Arai Koko tiko mai, mai supply tale mai na yaqona ni Divine Mountain. Turaga levu nona yaqona mai na koro e, o Vili Veleba. Vasu ke o tamai Rokabati. Rogo sara, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai, vei kemunu kece, vinaka vakalevu kemudrau na veiwatini mai Hawaii. Vinaka vakalevu karua, tinai Rokabati, tinai Tako, vinaka vakalevu Lavo. Vinaka vakalevu. Vinaka. Isa, vinaka. Vinaka vakalevu sara. Vei kemuni kece na sema tiko mai, vei kemudou na sema tiko mai Nadi, daku tamai Tukana, dou bula nako, o kila ni dou tiko beka nomudou tano mai Vaiei, bula nako Raivagu Vuniwai Laila, mai Visari, o kila ni dou tale tiko ga nomudou tanoa, mai Visari, vaka tale ga ia mai Makoi, mai Makoi, na nodratou tanoa mai Makoi, warai vakadua ni dou maca rawa. Au vakanuinuinaka tiko ya, tinai Melton, vei kemudou na gunu yaqona tiko mai Makoi, keitou vakabula sara tiko ya vei kemudou, vei kemudou kece mai Waila, manako, manako vakalevu sara na sema tiko mai na veilagoyaki nikua. Au nuitaki karua qo e warai ni matai kei na otioti ni daru mai veilagoyaki. Dua tale na gauna au na cakava tale e dua na ituvatuva mai muri, me qai dua na business seminar, e? Au na qai cakava e dua na kena ituvatuva, au na qai veitaratara ya me qai dua ga na program ga just for business consulting and for business seminars. Au na cakava me dua sara ga me noda ga na marama, me qai dua tale na seminar me dua ga na nodra na turaga. I'm looking forward to that. That's one of my dreams. Meu na cakava e so na seminar vaqo vei keda sara na iTaukei karua, e? Vakanakonako, au na qai veitaratara ya vei iko. Naka vakalevu karua, naka vakalevu, naka vakalevu, dou moce toka. Naka vakalevu. Loloma sara ni vakalevu vei kemudou e Waila. Ia. Naka vakalevu karua. Naka vakalevu. Isa. Vei kemuni na vakarogo tiko mai, rogorogo vinaka dina na veitalanoa nikua. Eda gade sara i Namosi, eda gade tale ga i Cakaudrove. Nuitaka ni na gole mai na veitokoni ena nodrau bisinisi na turaga marama veiwatini, ena nodra nanumi tiko vakalevu na dauteitei. E talei ni da raica na nodra raica na veiwatini, na nodra buno na dauteitei, na nodra sau ena veimataka me ra gole ena iteitei. Era lako yani mataka lailai, era dubu ya, era dubu mai. Ia kevaka qai ra kau lako yani Savusavu se mera lako yani Navua, qai soli tu ga me 30 na dola dua na kilo. Sa vakamosi yalo sara ga, e. Ia na nodrau sa mai sema qo na turaga marama veiwatini, e sa rogo kina na nodra masu e levu, levu sara. E lelevu beka na turaga era sa ra leqa, e ka ni marau na dui luvedra beka era se bula tiko na gauna nikua, era sa ra mai raica na Tamani Kalougata sa mai yaco qo. Keirau sa vakamoce tiko yani Hawaii, vakamoce yani na mataka, eda na sota tale tiko kina, eda na gade tiko e Vikelavo, e Lobau, eda gade tiko e Wailolo yani Kabu, ena sema tiko mai o Lavo Pravin. Ena mai laqo a tiko vaka na bukebuke o Lavo qoi. E o koya mai noqu cava, noqu daku. Ti noqu sa. O, neitou vavalevu, neitou vavalevu Pravin. Ni mataka. Vavalevu. Ni vavalevu. Isa. Vata kei Volo Qereti, ni Kabu eda na roga tiko ia na laqo a vaka na mosi, ena mai veilaqoakitaki tiko na ulutaga ni Kabu. Vinaka vakalevu, nikua na ulutaga ni bisinisi, vinaka vakalevu sara. Karua, keirau sa vakamoce tiko ya, drau moce mada. Ia, moce mai Hawaii. Moce, moce mada. Moce, moce, moce karua, Dominica, Mrs Lutua, dou moce, vinaka vakalevu. Isa. Isa. Vinaka karua, moce.